Вопросуга киириэхпит Так, үтүөкээнэн күндү биир дойдулаахтарым. Быйыл бу 2 жыл буолан баран уопсай үбэ быһыытынан пока ситуация көҥүллүүр эрдэҕинэ очно уонна тон бу нэһилиэктэргэ биир Инстаграм нөҥүө прямой эфиргэ таххаллар дии. Баар буолар. Манна тон мин анабар сразу хайыахха хас биирдии киһинэн барбакка сүрүн показателлары этиэм. Хөп, наһаа барытын дакылаата аахпат балай да халыҥ кумааҕы хөп. Уонна тон ыйытыыларга киирдэххэ онно кэҥэтэн эбэтэр хайа эрэ боппуруостары таарыйтаран иһин биир туох эппиэт барыа дии саныыбын. Сүрүн өттүн тон дакылааты где-то до 15 минут курдук оҥоруох, онтон сразу этиилэргэ киириэххэ, ыйытыыларга, онтон этиилэргэ диэн буолуо. Или тон ыйытыыны кытта сразу турбут киһи иккистээн турбаккына санаатын этэр буола этэн биһэн сөп буолар. Хайдаай оннук? Сөп. Хорошо. Уонна тон бириэмэни харыстаан холобура ыйытыыбытыгар Наһаа уһун били киириитэ, быһаарыыта, тахан барыыта суох, холобура именно чопчу боппуруоһу ыытан иһэр ордук буолуо дии саныыбыт. Уонна оттон туохха онлайн олорор дьоннор ыйытыылара киирдэҕинэ оттон эмиэ суругунан кумааҕынан миэхэ тиэрдиэххит диэн санаалаахпын. Хөп. Итинник бүгүн миин кытта манна Евгений Иванович Цой кэллэ. ЖКХ Усалдан улуһунааҕы филиалын директора. Елена Егоровна Кривошапкина социальнай харысхал управлениетын салайааччыта. Александр Николаевич Бурцев бу Тойон Мүрү Күрүмнүр аатынан Тойон Мүрү дыбарыас директорын холбуйааччыта. Алена Гаврильевна Егорова бу тутуу управлениетын специалиһэ. Аммосова Розалия Степановна улууспут педиатра, детское подразделение салайааччыта, бу улуус киин балыыһатын. Виктория Анатольевна Петрова, общий отдел начальнига, үөрэх управлениетын. Матрена Ивановна Федорова, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигын холбуйааччыта. Уонна манна Кривошапкин Евгений Евгеньевич бар, улуус баһылыгын көмөлөһөөччүтэ. Попов Петр Николаевич, землеустроительбит, управление муниципальным имуществом. Эһиги манна тахан олоруохтаахыт улуус үлэһиттэрэ. Хөп. Уонна Винокурова Вера Егоровна, тыа хаһаайыстыбатын специалиһа. Баһаалыста. Батаат, батаат, таххын манна. Сөп. Итинник. Сөп. Биһиги кэпсэтии быһыытынан ыытабыт да, анал документ олорон эрэн эттэхпинэ хайдаҕай? Көҥүллүүгүт? Сөп, махтал. Сөп, чо мунньахпытын хаалыахайын. Биһиги хүббэ биир сыллаахха Россия үрдүнэн наука уонна технология, республикаҕа доруобуйа уонна улууспутугар сомоҕолоһуу уонна айымньылаах үлэ сылынан биллэриллэн барбыта. Биир хаамай улахан событие мин санаабар перепись ыытылынна. 10 сылга биирдэ ыытыллар перепись бу нэһилиэктэр, улуустар бюджеттэригэр улахан быһаарыылаах. Манна 4-5 переписчик, биир уполномоченный, алта контролер үлэлээтэ. Бэйэ на 1 января былырыыҥҥы сылга диэри 105 515 киһинэн диэн ааҕан олороллор этэ Уус Алдан олохтооҕун. Онтон перепись түмүгүнэн биһиги 103 246 киһиэхэ таҕыстыбыт. Бу өссө уточняйданыаҕа, баҕар аччыан сөп буолуо, но наһаа күүскэ аччыа суоҕа дии саныыбыт. Уонна бу сөп дьиҥнээх ыыппыралар таҕыстылар диэн мин урукку да мунньахтарга эһиэхэ этээччибин. Биһиги кырата 22 тыһыынчаттан тахха киһи улууска олоробут, үлэлиибит, оттон хамсыыбыт, аһыыр аспыт иһин түмүгүттэн оччо киһи баар диэн иһин биир этэбит буола. Үс нэһилиэккэ быыбар ыытылынна. Нэһилиэк баһылыгын киэннэрэ Өспөххө уонна бастакы хороҕо Чараҥа баһылыктар иккистээн талыннылар. Лена Михайловна Свешникова уонна Баһылай Баһылабыс Бурцев. Наахыга саҥа баһылык талынна Петр Анатольевич Слепцов. Уопсайа пенсионнай управлениеҕа биһигинэн 6 763 пенсионер пенсияла олорор. Социальнай управление нөҥүө 8 060 киһиэхэ 547 мөлүйүөннээх Хокковай мөлүйүөннээх көмө оҥоһулунна. Опека уонна попечительство отделын учуотугар 66 тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ суох оҕо баар. Предпринимательствоҕа 608 тэрилтэ үлэлээн кэллэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон биир сытыытык турар боппуруоспут доруобуйа харыстабыла турар. Билигин телевизорынан, радионан бары истэ сылдьар буолуохтааххыт. Онтон күн бүгүн Саҥа дьыл иннинэ олох биһи иккилии тоҕустуу киһиэхэ диэри аччыы сылдьыбыта. Билигин бүтэһик кэмнэргэ нэдиэлэҕэ тотунан биэстии киһи биллэриллэр. Ол эбэтэр тохсустан бу 16 бүгүҥҥү күҥҥэ диэри 12 киһи эбии билиннэ. Балыыһаҕа үс киһи сытар, амбулаторно 16 киһи. Эмтэнэ сылдьар, бу барыта сүрүннээн Бороҕон, Чараҥ, Мындааба сиригэр олохтоох дьоннор кэллэрэ. Сөп. Итинник билигин бу икки студентка кыыс дьоннорбут Казахстантан кэлбиттэр, олору кэтээн көрүү барыаҕа. Уонна вакцинациябытыгар тон 72 бырыһыаҥҥа дьэ таҕыстыбыт. Нэһиилэ 9867 киһи диэн этэ. Бу ылыыга 80 бырыһыан диэҥҥэ биһиэхэ 13 771 киһиттэн ааҕыллар. Улахан киһи бу балыыһаҕа сыһыарыллыбыт киһи ахсааныттан ааҕыллан турар. Өссө даҕаны 1153 киһи вакцина ыллаҕына биирдэ биһи 80 бырыһыаҥҥа тиийэбит. Бу оонньуу ыытылларбытыгар улахан мероприятиелары аһаҕастык ыытарбытыгар улахан чопчулаах сыыппара буолуо дии саныыбыт. Маны таһынан Антон биир 15-тэн 60 миэстэҕэ диэри койка элбии сырытта ковидное отделение кэннигэр бу аата фактически ханаан көрөн 60 миэстэҕэ диэри таҕыстаҕына балыыһатын өттө почти барта хабыллар. Бу ковиднайдар эрэ киирэр өттүлэрэ буолан хаала сылдьар кэмнэрдээх этэ. Алта киһилээх эвакуационнай бригада тэриллэн үллээтэ. Уопсайа биэһэ мөлүйүөнтэн тахалаах араас эм-том медоборудование кэлэн ылыллан бу сылларга туһа буолла. Ол иһигэр икки санитарнай массыына кэллэ. Ону таһынан КАМАЗ массыына баазатыгар оҥоһуллубут толору хааччыллыылаах анал передвижной медицинскэй комплекс улууска кэллэ. Компьютернай томографпыт кэлбитэ почти 3 700 000-лаах анал үлэ ыытыллан хоһо бэлэмнэммитэ. Бири излучениелаах буола олох туспа ыарахан ыйааһыннаах высокоточнай медицинскэй техника буолан ирдэбил олус элбэх, анал специалистэр оҥоруохтаахтар бэйэлэрэ. Онон ол уота кытта туспа линиянан киириэхтээх, ол барыта оҥоһуллубута киин балыыһа уонна улуус көмөтүнэн. Билигин кэлэн ол балыыһабытыгар турбута, быраастар үөрэммиттэрэ, билигин лицензированиетын барар, лицензируется эмиэ через Москву, ФБУС диэнинэн. Онон олунньуга диэри үлэлиирэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Ону таһынан тон Дьокуускайдааҕы офтальмология балыыһатын филиала бу харах катарактатын эмтиир ыаллаах уонна бүөр ыарыылаахтары эминэн хааччыйар уонна толору диспансернай кэтээн көрүүгэ анар сыаллаах бу билиҥҥи нефрология уонна диализ кииннэрэ улууска аһылыннылар. Маны таһынан быйылгаттан тон үлэһит илиитийбэтинэн 25 пока сестринскэй дьыалаҕа үөрэтии уже Бороҕоҥҥо олордон эрэн үөрэтии барыаҕа. Ол эбэтэр үөрэнэр сирдэрин, физкультуралыыр залларын иһин улуус биһими дьайсабыт. Манна киин балыыһа олох киэҥ таһаарыылаах үлэтин бэлиэтиэххэ наада. Главный бырааспыт Анна Саввична Петрова салалтатынан. Ону уонна биллэн турар бастакынан манна Дмитрий Афанасьевич Алексеев медколледж директора ити утары баран, онон манна миэстэтигэр особенно бу баһылыктарга этэ сылдьабыт. Төннөн кэлэр, хатаан олор хайаан да оскуоланы бүтэрбит эрэ киһи диэн буолбатах. Именно бу халгытын нэһилиэккэ үлэлиэ диэбит дьоннор бу баран үөрэннэхтэринэ олус туһалаах көдьүүстээх буолуо этэ. Маннык опыт уже улууска биһиэхэ баар. 91-93 сылларга 33 киһи үөрэммит этэ кыыс. Онтон салгыы үрдэтинэ быраас буола биир киһи барбыт. 32 орто ол медицина үлэһиттэрэ бары хааланнар күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии сылдьаллар. Онон ити өттүгэр, фельдшер өттүгэр эмиэ оннук боппуруос туруоҕа. Ону таһынан онтон Уус Күөлүгэр врачебная амбулатория эһиил тутуута быйылгы сылга тутуута саҕаланыаҕа. 23 сыллаахтан Хомустаахха ФАП дьиэтин тутуулара. Үөрэх эйгэтигэр 33 оскуолаҕа 3671 оҕо, 29 детсадка 1767 оҕо үөрэнэ сылдьар. Эбии үөрэхтээһининэн оҕо 57 бырыһыана, эбэтэр 2100-тэн тахха оҕо хабыллан турар. Ситиһиилэр олус элбэхтэр, бу киһини үөрдэр. Сыл аайы инники күөҥҥэ таххан иһэбит. Бу республика сүрүн көрдөрүүлэринэн Уус Алдан иккис миэстэҕэ таххан турар. Үөрэх эйгэтин араас көрдөрүүлэригэр «Шаг будущее» буоллун, үөрэҕирии анал проектарыгар киирэн иһэбит «Точки роста», «Цифровая образовательная среда», аны «Успех каждого ребенка» диэн анал программаларынан ремоннар ыытыллаллар. Бу Курбуһаах, Уолан гимназия инвентарь ылбыта, Чараҥ оскуолата. ремоннаммыта, Дүпсүҥҥэ Кустук лааҕыр ремоннаммыта. Быйыл эмиэ салгыы Чораҥҥа үлэ салгыы барыаҕа уонна Найахы уонна Чэриктэй таас оскуолаларыгар анал ремонт ыытыллыаҕа. Ото уопсай бу 5 сыл устата быйыл улууспутугар үс оскуола тутуллан үлэҕэ киирдэ, 9 детсад, 18 оскуолаҕа уонна 17 детсадка ремонт үлэлэрэ ыытылыннылар. Культураҕа онтон 33 кулууп, музей, холбоһон 28 библиотека ситимэ, ол иһигэр 12 модельнай, 9 народнай коллектив үлэлии олороллор. Биллэн турар, үгүстэ барыта онлайн, офлайн көрүҥүнэн мероприятиялар ыытылыннылар. Биир дойдулаахтарбыт түмсүүлэрин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Удьуор утум төрүттэнэн биһиэхэ автономия 100 сылыгар уустарбыт, иистэнньэҥнэрбит олох 100 үҥкүүгэ туттулар оҕо дэйбиирин, 100 олбоҕу, 100 чороону, 100 анал харысхал бэлиэлэрин оҥорон туттардылар. Маны таһынан 100 чороон уонна Майаҕатта Бэрт Хара туттар тэрилэ диэн улахан анал батыйа быһах охса оҥоһуллан туттарыллыаҕа диэн этэбит. Спорка 9 республика, 7 всероссийскай, 6 Россия чемпионатыгар, 3 международнай күрэхтэһиилэргэ, 1 чемпионат мира, 2 Европа чемпионатыгар, 4 аан дойду кубогар кытыннылар. Улуустан биир Саха сирин спордун маастара, 7 Российскай Федерация спордун маастара уонна 2 аан дойду кылаастаах спорт маастара нормаларын толордулар. Физкультуранан уонна спордунан где-то 4 бырыһыан диэн олоробут, таҕыс тыһыынчаҕа сүүстэн тахха киһи. Онуттан биир хаамай улахан хайысхабыт биһиэхэ Ариан Түүтрүн биһи Уус Алдан спордугар маҥнайгы улахан аан дойду мэтээлин аҕалла. Тыа хаһаайыстыбатыгар 14 тыһыынча кэриҥэ төбө ынах сүөһүлээхпит быһыл бүтэһик күнүн дааннайынан ол иһигэр 5796 ыанар ынах. Ыанар ынахпыт ахсаана эбириннэ 200-тэн тахха төбөнөн. Сылгы арыйаҕайаата 13 тыһыынча 200, былырыын 13 аҥаар тыһыынча этэ. Үүт уопсай ыаныыта толору валовая барда. 2751 тонна заготовка барта 100 бырыһан туолла. Сүрүн кыһалҕабыт от боппуруоһа. 64 эрэ бырыһыан оттообуппут. Онтон ол эрдэ биллэр буолан Амурскай обласка тиийэн кэпсэтии дуогабар түһэриллибитэ. Ол эрээри хомойуох иһин онтукайбыт эмиэ табыллыбата. Билэргит курдук Амурскай обласка африканская чума свиней диэн туран ол уобаластан туох даҕаны таххыбат диэн буолбута. Ол иһин хат баран кэпсэтии баран Забайкальскай крайтан бүгүҥҥү күннээххэ 3864 тонна кэлэн турар. Ол онтон хаччыта 1443 тоннаҕа эрэ төрөннө. Бу 205 хаһаайыстыба кэнигэр биэн хэттэ мөлүйүөнтэн тахха. Атына өссө да төрөнө илик. Билигин даҕаны биир бачча кэлиэхтээх биһиэхэ билигин аҥардас заявканан хэттэ тыһыынча күүс этэ. Ол эрээри эбиллэр чинчилээх. Ол иһин иллэрээ күн айаннаабыттара, бэҕэһээ тиийбиттэрэ Степан Николаевич Бочкарев анал бөлөҕө кытта Забайкальскай крайга тиийэн уже эмиэ хаҥа оттору хаайыстыбалары кэпсэтэ сылдьар. Уонна бастакы массыыналар уже айаннаабыттара. Сүрүн үс массыына сотору тиийдэҕинэ билигин түттүүлээххэ ааһыахтара. Онтон бэтэрээҥҥэттэн сүрүн кыһалҕалартан көрөн эмиэ аттарыны баран иһиэ диэн этэбит. Хөп онон уустук оҕус ити кыстыгы ааһа олоробут. Үрдү көчө ааҕыы кэнигэр. Кэтэх хаһаайыстыбаҕа ынах төбөтүгэр бэриллэр субсидия барыта кэлбитэ. 968 хаһаайыстыбаҕа 3633 ынахха барыта 127 мөлүйүөн 155 тыһыынча улуус олохтоохторугар түҥэтиллэн тиэрдиллэн турар диэн этэбит. Ото граннарга эмиэ үчүгэйдик үллэстибит. Бу улуус тэрээһиннээх хаһаайыстыбалара аҥардас быһаччы кыттан бэйэлэригэр 96 мөлүйүөннээх субсидиялары ылан олороллор. Уонна эбии аһылык оҥорууга от тиэйиитигэр эмиэ эбии үп-харчы ылан үлэни ыыттыбыт диэн этэбит сөп. Онон сыл түмүгэр улуус тыатын хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олорор нэһилиэнньэҕэ барыта республика бюджетыттан 505 мөлүйүөн 494 тыһыынча тиэрдилиннэ диэн этэбит ааҕабыт. Сөп. Онтон бу олорор дьиэнэн хааччыйыыга уопсайа былаан манна үчүгэйдик олох баран иһэр. 5 аҥаар тыһыынча квадратный метр киириэхтээх диэн эбит буоллаҕына, 7900-тэн тахха квадратный метр киирдэ. 9 эдэр ыалга дьиэ туттарга субсидия, 4 ыалга чэпчэтиилээх кредит бэрилиннэ. 47 ыал быйыл ити ветхое жилье диэн дьиэттэн көһүөхтээхтэр. 4 ыала манна хаччынан ылабыт диэбитэ, бу Бороҕоҥҥо тутулла турар. Уонна төрдүөнү сыала ити кедьүбүт булаха милиция дьиэтин утары үс улахан дьиэ тутулла турар дии. Ол онно төрдүөнүс квартираҕа дьиэ ылан киириэхтэрэ. Биэс дьиэ тутуута аҕаланна, үс Бороҕоҥҥо бу элбэх эмиэнник квартиралаах этээстээх дьиэлэр биир Кэптэнигэ уонна биир Тумулга буолуохтара. Барыта тутууга тоҕус социальнай объекка үлэ бара турар. Ол иһигэр сүрүн өттүлэрэ бу Бороҕоҥҥо үс спортивнай объект, Николай Тарскай аатынан спорт дыбарыаһа, стадион уонна тустуу, бокса холбоһор анал олорор интернеттээх универсальнай комплекс. Маны таһынан Суотту оскуолата этэҥҥэ тутуллан бу үөрүүлээх быһыыга-майгы үлэҕэ киирбитэ. Ону 405 миэстэлээх иккис оскуола, 120 миэстэлээх Ыырдаах оскуолата уонна Уус Күөлүгэр 5 миэстэлээх детсад уонна Бороҕоҥҥо 75 миэстэлээх детсад тутулла тураллар уонна Восток-1 диэн улахан эмиэ федеральнай программанан анал котельнай тутулла сылдьар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын таарыйдахха оттук сезонугар вообще билигин тоҕус араас тэрилтэ биэһэн сэттэ котельнай үлэлэтэ олорор. Онтон төрдүөн сэттэтэ ГУП ЖКХ киэнэ. Урукку өттүгэр бу улууска ГУП ЖКХ доҕоттор эбит буолла билигин тоҕус тэрилтэ, ол эбэтэр аҕыс хаҥа атын чааһынай тэрилтэлэр киирдилэр. Эриэдэхситик үлэлииллэр барыта ровно ынырык үчүгэй диэн киһи эппэт. Ол эрээри сүрүннээн хайысханан үлэни ыыта тураллар. Бэддиҥэҕэ, Майаҕаска, Тулунаҕа, Бороҕоҥ илин өттүгэр быйыл хаҥа котельнайдар киирдилэр. Улууска уопсай 418 ыалга ититии ситимэ тардылынна. Барыта кэнники сылларга 1252 ыалга киирдэ. Онон уонна оттуу элбээн, объект элбээн иһэрэ аҥардас оттууга чох ахсааныттан да көстөр дии саныыбыт. 11 сыллаахха Уус Алдан 33 тыһыынча тонна чоҕуттан сыл таххар буоллаҕына, 16 сыллаахха 48 тыһыынча тонна чоҕунан сыл таххар этибит. Быйылгы сылга фактически 100 тыһыынча тоннанан сыл таххабыт. Ол аата өссө эбиллэн иһиэҕэ. Онон ити таһыыбыт өттүгэр, суолга нагрузка өттүгэр биллэн турар эмиэ нагрузка баар диэн буолуо. Уот ситимигэр эмиэ инник былааннаах үлэ бара туруоҕа. Быйылгы сылга уопсайынан кыдьык пандемияны таһынан, курааны таһынан баһаардар тураннар улахан кыһалҕаҕа киирэ сырыттыбыт. 25 тыа баһаара турда, уопсайа 122 435 тыһыынчага иэннээххэ. Манна барыта 1506 киһи үлэлээтэ, онтон 1170 киһитэ улуус олохтооҕо. Ол иһигэр Байаҕантай нэһилиэгиттэн Савва Иванович халалталаах Танда уолаттара бу Бээрийэнэн, Түүлээҕинэн олох биир бастыҥ быһыытынан үлэлээбиттэрэ. Оннотон анал өйдөбүнньүк бэлиэлэр эмиэ улууска уопсай 305 киһиэхэ кэлэн туттарыллыбыта. Онон түгэнинэн туһанан бары бииргэ үлэлээбиппитигэр эһиэхэ махтал буоллун. Эһиги эр дьонноргутугар бары үлэлээбит уолаттарга диэн. Уонна бэлиэтээн этиэм этэ, быйылгы саас бары өссө күүскэ ити именно профилактическай үлэни ыытыахайын. Сааскы эрдэтээҥҥи баһаардар үгүс өттүгэр биллэн турар киһини кытта наһаа сибээстээх буолаллар. Онон улахан мероприятиелары ыытаары сылдьан, элбэх киһини көрсөөрү сылдьан, быйылгы саас олох күүскэ көрүнэн, эрдэ өтөһөннөр да буоллун, тыаҕа сылдьыы киэнигэр буоллун, хас биирдии киһи эппиэтинэстээхтик сыһыаннаара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Холобур, ити любой баһаардар кэннэрэ буоллун, почти балтараа тыһыынча киһи таххыбыт баһаардара ити хүббэ биэстэн үгүс өттөттөн киһи фактор этэ диэн этиэхпин. Баай-дуол сир боппуруоһугар үлэ сокуон быһыытынан анал тугунан чэрчитинэн бара турар. Бюджеппытыгар 3 миллиард 791 мөлүйүөнтэн саҕалаамман 4 миллиард 400 үбүнэн бүтэрдибит. Быйылгы сыллааҕы бюджеппытын уже 4 миллиард 33 мөлүйүөнтэн саҕалаатыбыт. Өссө эбэн иһиэхпит дии саныыбыт. Онон бу хайысха биллэн турар бу оонньуулар кытта олох быһаччы сибээстээх. Быйыл биһиэхэ дирекция тэриллэн үлэтин саҕалаата. Дирекцияны улуус баһылыгын солбуйааччытын статус ылан Найахы баһылыгынан таһаарыылаахтык үлэлээбит Сивцев Петр Степанович салайа сылдьар. Манна улууска 13 анал рабочай комиссия тэриллибитэ. Бу дирекция кинилэр үлэлэрин сүрүннүүр, бэлэмнии үлэлэрин тэрийэн ыытар хайысхалаах буолуоҕа. Спортивнай оонньууларга 19 спорт көрүҥэ киирбитэ. Күрэхтэһиилэр сүрүннээн Бороҕоҥҥо буолуохтара. Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадиоҥҥа, Тарскай аатынан спорт дыбарыаһыгар уонна Чараҥҥа бокса, ох саанан ытыы уонна спортинг сыырдаахха ыытыллыаҕа. Барыта уопсай сэттэ тыһыынчаттан тахха спортсмен, тренер, судьуйа, организатордар. Ону таһынан үс тыһыынчаттан тахса аҥардастыы бу культура эйгэтигэр үлэлэһэр дьоннор уонна биирдиилээн ыалдьыттар ылата иһин биир кырата 2-3 тыһыынча киһи да баҕар көҥүллэннэҕинэ өр хааллан олорбут дьоннор өссө элбэх киһи кэллэҕинэ примерно мин санаабар 15 тыһыынча киһини биһи көрсүөхтээхпит олордуохтаахпыт, аһатыахтаахпыт, үчүгэйдик ыалдьытытан атаарыахтаахпыт диэн буолар. Онон быһылга түмүккэ эттэххэ сүрүннээн биллэн турар 100 сыллаах автономия анаммыт мероприятиеларыгар бары киэҥ таһаарыылаахтык бэлэмнэниэхтээхпит. Ити олохтоох бэйэни халайыныы сокуонун истээх дьаргы пулу араастаан уларыйыы тураллар, ол эрээри бүгүн күннээххэ диэри оннук быһарыллыла илик, онон балаҕан ыйыгар биһи Уус Алдаҥҥа Оонньуулары тэрийэрбит таһынан 15 нэһилиэк баһылыгын быыбарын бэлэмниэхтээхпит, 20 нэһилиэккэ депутаттар быыбардарын ыытыытын бэлэмниэхтээхпит бүгүҥҥү туругунан онтон хайдах булан иһэр көрүөхпүт. Ол эрэр ону таһынан элбэх улахан знаменательнай даталар бааллар. Ол курдук бу Дүпсүнтэн төрүттээх Жирков Иван Николаевич 34-37 сылларга саха билигин онтон үөрэх министринэн үлэлээбит киһи Аммосов Петр Васильевич бу Россия Верховнай Советын Президиумун председателин холбуйааччытынан үлэлээбит Верховнай Совет Президиумун председателэ республика киэнэ уонна Сергей Степанович Васильев Борогонскай онтон биһи биир биллиилээх поэппыт үһүөн 115 сылларын туола төрөөбүттэрэ 115 сылын туолар Маны таһынан Баһылай Андреевич Протодьяконов Кулантай төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Ол эрээри республикаҕа анал хамыыһыйа тэриллэн официальный юбилей диэн Николай Николаевич Окоемов 125 сыла бу Саха сирин обкомун иккис секретарынан үлэлээбит киһи киэнэ буолар. Маны таһынан Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуола 105 саа, Өнөр оскуолата 100, Сыырдаах уонна Лөгөй оскуолалара 75, Саастара Кэнчээри оҕо народнай ансаамбыла биэһэн сыла уонна улуус историяны кыраайы үөрэтэр музейа тэриллибитэ биэһэн сыллар юбилейдарын бэлиэтиэхтээхпит. Онон үлэ ити өттүгэр элбэх. Бу сылга биһи улууспутугар патриотизм сылынан биллэрдибит. Онон бу биир тыл кэнники наһаа элбэхтик туллар эрээри бу тыл иһигэр биһиги өйбү өйдөбүлгэ дойдуга таптал, дьиэ кэргэҥҥэ, ийэҕэ, төрөппүттэргэ убаастабыл, өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин харыстааһын, ытыктааһын, чулуу биир дойдулаахтарбыт ааттарын үйэтитии, дойдубутун ааттатар туһугар түмсүү, уопсай үлэ хаамыыта барыта киирэллэр диэн этэбит. Онон быһылга олорор нэһилиэкпит, дьиэлэрбит, тэрилтэлэрбит тупсаҕай буолууларыгар хас биирдии олохтоох кыттыһан үлэлиэххэ диэн ыҥырабын. Бары общественнай хамсааһыннар, хас биирдиилээн дьоннор, көлүөнэлэр кыттыгастаах үтүө санаа үлэлэрин ырааһырдыы, благоустройство бары өттүгэр үлэни күүһүрдүөҕүн диэн ыҥырабын. Бу кэлбит сыл эһиэхэ барыта үтүөнү эрэ аҕаллын диэн баҕа санаабын этэбин. Баһыыбаларын болҕомтоҕут. Сөп, биһиэхэ пока сүрүн бүттэ. Баалыста ыйытыыларга, этиилэргэ киириэхэйин. Чэрэ, биир дойдулаахтарым уотан Алексей Васильевич сүрүн отчуотун иһиттигит. Бүтүн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр элбэх долгутар боппуруостар иһин биир бааллара буолуо. Онон баҕаста бу микрофон баар. Кэлэҥҥит боппуруоскутун биэрин диэн этэбит. Ото Тандаҕа ин балайда мунньахтар ыытыллыбыттара анал туспа Танда бөһүөлэгин инники айдыытын протокола таххан турар. Халайааччылар үгүс мунньахтарга сылдьан истибит буолуохтааххыт. Манна даҕаны оттон син биир оскуола детсад өттүлэрин хайаан да кэлиэхтээххит диэн аҕалбыт дьонноро да баар буолуохтааххыт дии. Онон ол элбэх вопрос киэнэ баар хуоҕа буолуо. Вопрос суох буоллаҕына этиинэн баан түмүктээн биэбит. Сөп, баһаалыста. Филиал кини. Баһаалыста манна. Дорооболорун, вопроска тиһин махтал. Ити куораты кытта дуогабардаһан быраастар кэлэн көрөллөр. Бу биһиэхэ ноябрь ыйга кэлэһэртилэр 21 сыллаахха. Бу сылга эмиэ биир дальше үлэбитин халхыыбыт. А так именно нефролог биһиэхэ улууспутугар численностьпытынан оннук көрүллүбэт, ол иһин дуогабардастыбыт куораты кытта. Пульмонология диэн суох, нефролог бүөр бырааһа нефрологы кытта уонна харахтары кытта ити дуогабардаһаммыт пока. Харахха буолла ити катарактаны иҥин кэлэннэр эпэрээссийэни оҥордулар дии, истибиккит буолла. Иккитэ кэлэ сырыттылар, биэһэн киһи көрүллүбүтэ, түөртэн икки киһини эпэрээссийэлээтилэр, манна бэйэбитигэр Бороҕоҥҥо аҕыс киһи куоракка дальше обследованиеҕа эбии отон үрдүттэн көрөллөрүгэр ыытыллыбыттара. Онтон били обследованиеларын кинилэр кэлэр даталарыгар бэлэмнээн анализтарын иһин бэйэбит ити окулистарбыт оҥороллор. Ол иһин кэлэннэр биир-икки эрэ күн буолан баран бараллар. Нефрологтар эмиэ даталарын билэрдэтэллэр буоллаа дии. Манна бэйэҕит участковай балыыһаларга Нина Васильевналаахха тибээскэ тахтаннар хоруттарыахтарын сөп. Аха, ити эн боппуруоһугар оттон биһигини биһи улууһу Саха фармация обеспечивайдыыр. Оны ити быйыл хаҥа приказ таҕыста дии нэһилиэктэргэ атылыаххытын сөп диэн. Ити харчыта үбэ харчыта дьэ көрүллэн эрэр. Уонна оннотон аһарбытыгар оборудование диэн, маркировка диэн, требование наһаа элбэх. Ол билин барыта процесска сылдьар. В хорошем будущем баар буолуохтаах. Данное время Саха фармация ити Бороҕонтон спецзакаһынан иһин ылаллар дьэ оҕолор оҕолор улахан дьоннор иһин диэбит курдук. Группа это вопрос. Анта хэпитэ эн боппуруоһугар иһин биир фармация бэйэтэ буолар. Туоттабарстар итиннэ элбэх пая туохтардаах өп. Биэхэ барыта туох те. Хокуон таххар үчүгэй ирдэбил. Ол гына маата хокуоннар бааллар хөп. Балыыһа урукку хокуоннан эми атыылыыр киһи уже коммерческий туох буолар була. Балыыһа буола государственная структура. Ол аата атыылыыр эмин ким атыылаһарый? Бэйэтин хаччыгар атыылаһар дуу, киниэхэ ким эрэ аҕалан биэрбит эмин атыылыыр эрэ буолар дуу? Сөп. Оччо атыылыыр буоллаба кассай аппараттаныан хайыан иҥниэн наада буолар була. Эмиэ. Уонна эм хайаатар да маркировкаланар дии кэллэҕинэ били бу отон сурага туора оҥоһуу хымыйа эм буолбатах иһин диэн элбэх баайа маннык ирдэбиллэрдээх. Онтукайа холобура хайда оҥоһуллан кэлэрий. Аны оннук атыылыыр буолла прибыль таххарба нолуок төлүөхтээх буолар ба. Налоговай кодекска хайдах хөп түбэһэрий диэн. Холобура, биир туохтан иһин биир боппуруостар инник үөскүүллэр. Били олоххо барыта хитим-хитиминэн барарын курдук инник боппуруостардаах. Билигин да самое главное көҥүл биэрдилэр. Урук вообще бобуллар этэ дии. Балыыһаҕа эм атыыланыа суохтаах диэн. Онтон дьону дьэ хайдах барабыт диэни то маннык тем более прямой эфир туоҕар даҕаны киһи сатаан эппэт ну хайдах ханаллар эбит олор тугунан эрэ аптеканы кытта дуогабардаһан кини бырыһыаныгар атыылыыр буолаллар дуу холобура ол аата тугун барытын аптека нөҥө аны онно сөбүлэһэр аптека баар буолар дуу буолбат дуу ити главное көҥүл бар буолла билигин уже толкуйдаан инник олоххо киириитин ыытан иһиэхтэрэ этэ буоллаат Мен просто ити бэйэм киһи быһыытынан хана. Баалыста. Үтүө күнүнэн. Так, мин аатым Новгородова Анна Николаевна диэн. Мин бу быйыл бэйэбит нэһилиэкпитэ Дьиэвкэдэ Тандалжа куоракка олорон бу көһөн кэллибит диэххэ наада. Уонна бу Бэйэм дэриэбинэм туга миэхэ ынырыкты долгутар. Ол курдук мин ыйытар боппуруоһум ЖКХ бастакытынан. Биһиэхэ икки котельнайдаахпыт биир балыыһаны отто турар, биир буоллаҕына бу нэһилиэги бүтүннүүтэ оттон тугун нэһилиэккэ чааһынай дьиэлэри тэрилтэлэри хабан оттулла турар. Иккиэн аварийнай ситуацияҕа тураллар, олох аварийнай котельнайдар. Ону бу котельнайдар тоҕо баччааҥҥа дылы аварийнай быһыытынан билиллибэккэ билиммэккэ туралларый, тоҕо онно туох көмө оҥоһулларый диэн. Оччоҕуна холобур аварийнай быһыытынан оҥоһуллар билинэллэрэ эбитэ буоллар, хаҥа котельнай тутуллуутугар биһиэхэ көмө буолуо этэ диэн. Биһиэхэ билигин холобур инник аварийнай состояниелар мин көрүүбэр котельнайдаах олороммут, дальше нэһилиэнньэлээх пууну кыайан холбуур кыахтара суох. Кыдьыа барайтахха. Иккис боппуруоһум буоллаҕына Бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр Ынырыктаахай бу кэнники кэмнэргэ наһаа туох боппуруоһунан бу 12 квартиралаах дьиэ. Онто быйыл икки квартирата, к сожалению, быйыл саас умайан хаалла. Бу дьиэ буола Ынырыктаахай эмиэ аварийнай туруктаах турар. Ола билигин буоллаҕына өһүөтэ эҥинэ барыта ити умайбыт өттө просто маһа хамсаан, дьиэ бэйэтэ хамсаан өһүөтэ тыаһыы турар дииллэр. Олорор дьоннор бу манна бааллар. Сымыйалыыр дьиэхтэрэ суоҕа. Ону бу дьиэҕэ холобур туох эмит ремонт барар дуу эбэтэр бу дьиэ дьиэҕэ туох эрэ ити билигин капитальнай туора ремонт барыан сөп дуу эбэтэр аварийнай быһыытынан кинилэргэ саҥа дьиэҕэ эҥин туохтуулларыгар туора хачча туохтанар дуу диэн боппуруоһум иккис боппуруоһум. Үһүс боппуруоһум буоллаҕына биһи нэһилиэккэ дьэ эмиэ биир тыын боппуруос диэбиккэ дылы билигин уже Кулуппут сабыллыбыта. Холобур, туохтанан бу манна кэлэн олороллор. Ол гынан ол иһин почтабыт эмиэ туохтаммыта. Эмиэ көстөҕө дии. Эмиэ аварийнай ити же этээстээх дьиэ көһөн, билигин минус градуска 2 чаас үлэлээн олорор. Онтон почта була нэһилиэнньэҕэ ынырыктаахай наада. Ону хайдах да ол боппуруо кыайан быһаарар кыахпыт суох дуо? Үөһэттэн туох эмэ көмө көмө көрөн. Туох эмэ содействие оҥорон ити почтаны хотя бы мин ханыахпар холобур бэйэм ити бэйэм мнением буолар. Билин алдьархай үчүгэй ити икки этээстээх билин балыыһабыт баар дии. Бастакы этээһигэр үчүгэй баайытык ремонт баран бастакы этээһигэр балыыһа бэйэтэ олорор, иккис этээ пустой турар. Итиннэ хайдах эрэ аренда төлөөн дуу, хайдах дуу, итиннэ почтаны көһөрөккө наһаа да бэрт буолуо этэ. Олох абыраныа да этэ. Сөп чэ махтал. Үтүө киһинэн Тынды олохтоохторо Тэтити алдьархай сөптөөх боппуруоһу биэрдин. Тоҕо диэтэр онтон бу иннинэ аһылларга сылдьыбатаҕым буолуо, кырдьык отчуоттарга. Оннуттан ааманай мин сыһыдыы плохун 2013 дуу, 12 дьылтан дуу бу котельнай, центральный котельнайбытын аварийнайга таһараатаабыппыт. Ону аварийнай туохха объекка киирэр диэн кини экспертиза ааһыахтаах. Независимая экспертиза, онно специальный анан анал туохтар бааллар, подразделениелар бааллар. Онно именно дьэ бу объект чахчы аварийный буоларыгар диэн. Ону таһара аһатыырбытыгар онно чааһынай секторы холбуур туохпутун куоттаран кэспиппит манна. Ол онно аварийныйга таһара тураммыт. Оннотон бу иннинэ ол иннинэ булаҕына нефть котельнай этэ. Ону чоххо көһөрөйбүппүт. Онно перевоз нефтяной уголь оҥороммут. Плюс өссө кыамтатын кыратык улаатыннаран биэрбит онно. Инньэ гынан бириэмэни бүтэрэн, онтон аварийнайга где-то хаһан ол таһаарарбытын уустук пай буолбута. Ол уустук буолбутугар хитэри бэйэбит иһинээҕи кэтиэн иһинээҕитин оҥороммут, ол ону оҥороммут чааһынай секторга ыытарга диэн оннук диэн былааннаммыппыт. Ол түмүгэр бу билигин хаҥардыы хааланан эрэр манна чааһынай сектор холбооһуна. Дин деген этэ маннык танда киэнин курдук эмиэ чэрикти киэнин курдук бар. Он кэдибит эмиэ билигин пока аварийныга хатан таһара диэп. Только тол гынан баран аварийныга таһарар түгэннээх буолахпытына ол процесс барыта тохтон хаалар. Ону лучше тохтоппокко билигин аварийнанан иирбэккэ эрэ, ол онон бириэмэбитин сүтэрбэккэ эрэ Пока баар кыамтатынан туһанарга диэн чаана чэтиргэтэргэ диэн былааннаммыппыт. Мин эппиэтим инник. Ити мына икки этээстээх дьиэни. Так, икки этээстээх дьиэ дьиэ боппуруоһа киирдэ Итиннэ оттон биһи бэйэбит өттүттэн этэр буоллахха, бу администрация өттүттэн дьэ иккитинчи үһүбэ биэс сылга ыллыйан былааҥҥа киирэн турар диэн ити ремона. Ол гынан баран то ол сылга ол наһаа ыраах биһи өйдөбүлбүтүгэр бу иккитинчи үһүбэккэ эрэ буолла. Ону билиҥҥи туругунан тидьиэби кыдьык Тымныы биир өттүнэн баһыйан улахан баһаар буола сылдьыбыта. Итиннэ бу архитектураттан эмиэ Михаил Семенович кэлэн ыҥыран кэлэн аҕалан көрдөрө сылдьыбыппыт. Именно хайдах баһаарданаммыт бу дьиэни хайдах восстановить ту или хайдах вариант баарый дуйан тема. Оттон итиннэ 75 бырыһыанаттан уже приватизированный дьиэлэр чааһынай дьиэтилэр чааһынай дьоннор олороллор дьиэ. Интен үс квартирата администрация кэнэ. Онтон биир вариант бэйэбит тохтуһуйдьуттан кинилэр этэллэринэн бу дьиэни оценкатын диэн обследование оҥотторун диэн онно обследование оҥотторор тэрилтэргэ такаһдьыыппыт хайдах бу дьиэни аварийнайга таһаарарбытыгар диэн өскөтүн аварийнайга таһаарар буоллахпытына биһи ветхое жильеҕа рейсигэ киириэхтээхпит. Атын ветхое жилье рейсигэ киирэргэ эмиэ араас документация өттүнэн элбэх баҕа ирдэбиллээх ону ити аҥардас кэлэн көрөн баралларыгар где-то 60 тыһыынча хаччы төлүөхпүтүн наада. Ити боппуруоһа турар. Ону холобура биһи бюджеппиттэн эмиэ иҥнэн хаалабыт. Биһи бюджеппит холобура оччо элбэх сууманы биэрдэхпитинэ хайа проекка кыайан кыттыбат эмиэ түгэммит эмиэ таххан кэлиэн сөп. Ону итиннэ онтон өссө үөрэтэн көрүөххэ наада холобура чааһынай өттүттэн эмиэ чааһынай олорор дьоннор эмиэ өттүттэн көмө көмө эбэтэр софинансирование курдук оҥороммут биһи куораттан независимай экспертэри аҕаламмыт аварийнайга таһаарарга акт обследование оҥоттордохпутуна рейсигэ киирдэҕинэ возможно ветхое жильеҕа рейс этэн киирэн будущем хаҥа дьиэ тутуллуон сөп диэн вариант баар. А так ремонт өттүн ылан көрдөххө агон хэтте хылаата да Аҕа алта сыллаах дьиэ. Онон, конечно, аллара өттүгүн барыта сиҥнэн охтубут. Ол иһин ити аллара тэстэр тымныылар, уонна ити анара эҥэр, анара крыло ити баһар хайаан истиэнэлэрэ, конечно, тымныйара биллэр буолла. Иннэ Оттон бу чааһынай дьиэни биһи бюджет өттүттэн хайдах даҕаны ремоннуур туохпут суох. Иннэ мин холобура чааһынай дьиэни ремоҥҥа хаччы көрөн материал ыллыбыт даҕаны сразу мин сууттана барабын. Нецелевое использование денежных средств. Ити өттүн эмиэ көрөллөр. Ол иһин кыах оҥоруохпутун баҕарабыт, баҕабыт баар, гынан баран кыахпыт суох. Онон архитектура өттүттэн эмиэ ким эрэ баар да? Тугу эрэ эппиэттээҕит? Түөкүнүнэн капремонт өттүгэр буоллаҕына хаарбах дьиэлэри көһөрүүгэ Бу пока икки тыһыынча хүрбэкки хүрбэ үс сыл этаптарыгар биэс дьиэ тутуута саҕаланна. Ол курдук Бороҕоҥҥо Лон Геновой хүрбэ тоҕус уулуссатыгар Пушкина 7, 7 дробь 1, Тумулга 40 лет Победы, Кэптинигэ Ленина хүбэҕис. Ити курдук иһэмэйинник акс обследование оҥороҥҥут реестрга киирэҥҥит уочаракка турдаххытына эмиэ сылтан сыл уочаракка кэлэн иһиэххит. Долгуйума. Хэп, ити хаҥа үлэппит именно дьону эргэни билэ көрө чувствуйдуу сылдьаллар. Көрүөхтээхтэр, һин бир дьоҥҥо быступайды үөрэниэхтээхтэр. Это бу үһүс вопрос туох Анна Николаевна? Почта туох Пока балыыһаҕа киириэ дуо диэн да. Балыыһа киирбэтэ Хуох диэн боппуруостарга араһата мин эппиэттиибин быһыылаах. Ким да эппиэттиэн баҕарбат. Балыыһаҕа сатаан киирбэт буолуо. Тоҕо диэтэххинэ, балыыһан анал закрытое учреждение медицинскэй. Уонна ити эмиэ ровно боломуочуйалар кэннэрэ эмиэҥнэр. Балыыһа республиканскай, почта федеральнай. Сөп. Анан то федеральнай өттүгэр иннэ кыратык туохтара баар балыҥкыылар били. Почта диэтин нэһилиэк булан биэриэхтээххин диэн этэллэр. Итиитин тугун ийэн бартын төлөөн олороҕун диэн. Төлөөн олорбот буоллахына биһи хабан биэбит диэн курдук вопрос турар. Онон дьон-сэргэ туһугар хайаан бу нэһилиэктэр бары отон кыанан олорор нэһилиэк диэн почти биэхэ уох блин нолуок киириитэ гинэ хостонор баай сиртэн курдук буолбатах була. Биһи нолуокпут сүрүннээн сир нолуогуттан киириэхтээх уонна дьон нолуогуттан. Онон почта Инде көһөрө уже там кыаллыбат. Хата ити дьиэ киэнин быһаара атаатылар гыныма мин ханаабар инне бу үөһэттэн билигин өйдөөн хаба баран көтө. Биир эрэ хайысха бар. Ремонтнайга хатаан барбат, тоҕо диэтэххэ кини чааһынай дьиэ. Хөп. Холобура бу олбуордаах чааһынай дьиэни государство кэлэн ремоннаа диэн ким дэппэт буотта. Ол же курдук ити дьиэ чааһынай тураллар. Биһи тоҕо онус хыллар бүтүнү үөрэ-үөрэ барытын приватизациялаам Уонна уопсай дьиэ буоллаҕына, төбөбүтүгэр иһин биир государство оҥоруохтаах диэн санаа тоҕо эрэ баар. Хотя тиийэн тугу эрэ төлөс диэтэххэ мин чааһынайым диэн буолар буолар. Уже ол балаһыанньаҕа хөп түбэспэт эбит. Кини уларыйар балаһыанньата туохха эрэ баар. 25 сыл кэнниттэн эрэ киирэн сөп эбит. Билигин Уус Алдан улууһугар 25 сыллаахха диэри ити ветхое аварийное жилье диэн таас дьиэлэр тутуллаллар дии. Курбуһахха киирбитэ Сыырдаахха киирбитэ, Найахыга киирбитэ, билигин Бороҕоҥҥо киирээри тураллар, Тумулга, Кэптэнигэ тутулла тураллар. Ол киирэригэр ити независимый эксперт кэлэн оҥорон докумуон оҥоруохтаах буолар була дии саҕаҕына. Ол оҥороругар ити эттэ примерно аҕа уонтан сүүсчэкэ тыһыынча наада диэн. Ол аата таас диэн билигин сүббэккэ сыл наһаа уһун буолбатаҕа табаарыстар ити кэнээр. Хаан ол независимый эксперт кэлэн ылан кумааҕытын киллэрэн, онтон кэлэр туохха биэриигэ ветхое аварийное жилье киириэн хөп дии саныыбыт, тоҕо диэтэххэ онно балайда оттон Российская Федерация үбү-харчыны көрөр. Хөп квадрат кэнир. Ол аата онно грубо эттэххэ бырахсыахха наада буолар. Хас квартира баарый, независимый эксперт хас хаччыны көрдүүрүй, ону ыаллары кытта кэпсэтэн, бырахсан биһэн баран ыҥыран оҥотторор мистэххэ хүббэ биэскэ диэри улууска 86 дьиэ оҥоһуллан киириэх көтүллэн киириэхтээхтэр. Онтон иккис уочарат барыаҕа, онно ол федерация реально онно хаччы баар. Саҥа дьиэ Оччоҕуна Тандаҕа сирин булан баран саҥа таас дьиэ тутуллар, онно равноценный таас квартира дьон көһөр кыахтаныаҕа. Шанс ол бар диэн көрөбүн. Сөп, тэтинник. А? Это обязательно платежтар кеннere бара тураллар дии. Ол кап ремонт холура биир квартирата төһө таххара буолуой билин. Сөп, очоно ол ким ыла сылдьар эһигиттэн ону? Отут кварт. Хайыахайын оттон очоҕуна бу протоколга киллэрэн Савва Иванович ити ылан фонд капитального ремонта улаата барар дии Дьокуускай куорат киэнэ гэр турар сиригэр ол олор кэлэн онуоха диэри тымныытын ремоннуллар дуһуохту диэн хас сыл ол онно төлөөтүбүт биирдии ыалтан киһи ааҕан таһаарара буолуо бачча хаччы холобура бу дьиэ төлөммүт ону протоколлуохха фонд капитальный ремонта киирэн бан ол үбүбүөскэ хаһанар ветхайга хаҥа барыар диэри за эти годы кэлэн на эту сумму или чуть больше холобура хайатаҕына туох үлэни ыыттын диэн обязывайдыахха наада буолар по-другому нет Биһи ол холобура нэһилиэк иннэ көмөлөһөн эбэтэр биир көмөлөһөн сууматын иһин таһаарыытыгар суругар көмөлөһүөхпүт. Ну, били төөрүнү төрөөбүккүтүн то бэйэҕит дьигэр этиэххин наада этэ буолуо биһиэхэ. То бэйэҕит этиэхтээххит буоллаһын бир. Хөп. Нэһилиэк кэнир ну хатаан кэлэн наһаа мин олорон аахпатым буолуо дии. Квартиралар кэннэ. Ол хуруга кэллэҕинэ сууммата баар буоллаҕына Биһи улуус өттүттэн содействие оҥорон ол фонд капремонта кытта да үлэлэһэргэ бэлэм буолуохпут. Но основные документы суумалар иһин кэннэрин аҥардасы тылынан эрэ киирэр бесполезно буолуо. Бачча сылга бачча төрөннө какие виды работ оҥордугут диэн бастаан ыйытыахпыт буолуо. Пока уох тугу эрэ былаанныы сылдьабыт туох диэн хаһан былаанныгыт диэн ыйытыахпыт. Та кинилэргэ эһиэхэ диэн эппит. Билигин хүбэ биэс сылга диэн турар. Ты так и по поллахтарына чё независимая наҕалан хотя бы быһылтан таһааран биһиэхэ наада буолар. Дьэ ол сокуону билбэппин, ону юридическай өттүнэн хайыахха наада буолуо. Вот төннөрөр төннөрөр туох баара дуу, уоҕа дуу. А так, холобура, тугу хайаан? Алена Гаврильевна манна чөс бэлэһин дии. Сколько квартир? Хас сыллаахтан холобура капремонт кэнигэр төрөнө турбута буолла. Только ынтыкай ынырык ииччэх баача. Дьокуускайга холобура эмиэ сорох дьиэгин баар буолла дебиэх. Ну төлүүргүн кэрдэһэ бардахха иннэ ыыталлар, онно ыыталлар, онто тиийэн тиэмэ. Үчүгэй баайтык өйдөөх баайтык барыта юристар яха быһар да быһар буолаллар аны. Эккирэтэн иэн хылайаалааҕын курдук буолар. Ону олох ону сууматын чопчулаан баран бачча уһуммаах туох үлэни ыытаҕыт диэн баран туруорсан көрдөхпүтүнэ ол туох буолуо. Давайте пока так решим. Сөп. Өссө вопрос бар? А? Чернайыттан аллараа олорор дьиэлэргэ отопление холбонор дуо диэн ыйыталлар. Балыыһа кэтиэнэйтэн ити кини объектовый кэтиэнэй, а так кырдьык билиҥҥи туругунан биһи итинни вообще былааммытыгар оптимизациялаары этибит диэн деген этэ. Оптимизация котельной центральная день. Онтон холбону однозначно хуох. Именно балыыһа как стратегически важный объект, оннотон онно атын объекттар иһин биһиги холбообоппут. Сөп. Ити бу ититии кэнигэр хаһан кэлээхтибит? Күһүн били танда бөөрөгүн анал протоколун ылыытыгар манна кэккэ этиилэр бааллар этэ дии. Чааһынай да компания киириитин боппуруоһа анараа өттүгэр биһи эмиэ этиини этэн турабыт. Холобур, балыыһаны соцобъект бар, ону ылан баран алларааттан дьону барытын холбоон бары боппуруоһун туруоран турабыт. Наше предложение потенциальные инвесторы имеют на руках, требования они имеют на руках, онон те уже бэйэлэриттэн аны тутулуктанан турар диэбит. Но ити сорох этэллэрин курдук сибилигин ЖКХ-ны үүрэн ламман оскуоланы, детсады бу дьиэни-уоту чыыста барытын хабыс саҥа чааныгы биэрэн баран кини хаһан эрэ хайдан тиийэн аллараа сири ылыар диэри диэҥҥэ барбаппыт это однозначно. Тут бар сиргэ кэлэр буоллаҕына зачем? Бар уже бар буоллаҕа дии. Биһиэхэ суох сириттэн хаҕалаан бэттэх кэлэн иһэбит диэтэхтэринэ ол туох туруохтаах дии саныыбыт. Пожалуйста. Айы баннык икки туохха араарыахха сөп. Бастакы официальный ответ. Билигин бүтэһик дааннайынан мин хите өйдөөбөппүн, өссө баар уларыйа турааччы. 528 үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыал босхо уһаайбаларга заявка биэрэн тураллар. Чыыста барыта Бороҕоҥҥо. Ол иннинэ хэттэ үстэн таххата биһи билигин где-то 270-тан тахханы биэрдибит. Ол биэрэргэ ровно бу тандаттан киирии бааһына өттүн барытын чараҥтан бороҕоҥҥо сыһыарыы барбыта. Донтука бэйэтэ үс сыллаах эпопея целая была. Мизо кэлэн, ол чараҥ кэнээр дьэ биһиэхэ чоол тутуллар. Бүгүн же отчуоттаан кэллибит ол оскуолабытын алгыы оҥорун деген диэнник вопростар тураллар. Спортивный зал тутуута онно барбыта. Уонна онно 276 участок киирэн турар. Сөп. Тутуллан иһиитэ үс түөрт дьиэ тутуллан эрэр. Аны окуон быһыытынан иннэ уот тардыахтааххын, тардыллыбыта суол оҥоһуллуохтаах, ЖК кэннэ барыахтаах. Онтон салгыы итинник элбэхтик үс сүүстүү, сүүстүү даҕаны, биэһэннии даҕаны учаастак батар сирин хоро бороҕон иһигэр реально уже суох була, булан ылбаккын. Эппиэттиир кыам суох туох кэнигэр. Сир суох реально кини. Барыта туохтарга барар дии. Туохтарга оройуон кииннэригэр биэрэллэр. Оройуон кииннэрэ барыта по всей республике оннук олороллор. Совхоз саҕана Бороҕон бэйэтин турар сирэ эрэ сирдээх. Уонна кытыыта радиотумул деген уруккутунан барыта иккис лөгө сирэ. Вет управление турар сирэ анараа Төлөгөй нэһилиэгин сирэ. Бу бэтэрээ бааһына барта бастакы хоро. Мындаабаттан анараа өттө барта хоро сирдэрэ буолаллар. Сөп. Бүттэ. Официальный пип. Аны иккис өттүгэр. Я мин бэйэм эбитэ буоллар. Как человек просто. Бороҕон сир ылаары гыннаҕына, иһин биир эмиэ чараҥҥа уонна Майаҕаска баран сир көрдөһөр, оҕолоругар биэрээри. Эмиэ 200 сыллаах эпопея барыа. Уонна биэр, сир ыламман биэрдэҕинэ, иһин биир эмиэ чараҥ Майаҕас сиригэр биэрэр буолар. А не проще ли обратиться ол же нэһилиэктэргэ бэйэлэригэр? А? Мин этте диэйэххиний. Вот, кырдьык серьезно оннук буолар. А. Бары беребит бороҕон турар реально хире хуох халгыы берер. Сир биэрээри гыннаҕына бу нэһилиэктэртэн аҕал диэн эрэ көрдүөн сөп. Билбэтим ээ, хаччытынан диэн кэннэрин билигин албынныахпын маамаппын хат ыйыттарыахпын сөп. Ирина Горовна билэҕин дуо хаччынан диэн? Үлэлээбитэ. Кырдьык оннук биһи ЧС бөҕүллэ сылдьыбыта. Ити имущество туохха имуществола кытта үлэлэһэммит кинилэртэн спеек ылан ата ити сокуон биир сыл үлэлээбитэ. Онтон тохтообута. Билигин суох эбит оннук. Билигин суох. Этии быһыытынан биир республика киллэриэхпитин сөп буолуох хата бу республика отчуоттара буоллахтарына улуус кииннэригэр сир суох буолан буолар буоллаҕына хаччынан биэрин диэн. Только ол сууматын таһаардахтарына эмиэ республика төһө ол кыаны ду кыаныма ду холобур. Биһиэхэ даже грубо эттэххэ ол билигин 528 ыал көрдүүр буоллаҕына оттотунан сүүстүү тыһыынча диэтэҕинэ даже Бороҕоҥҥо 100 тыһыынча учаастак булбаккын буоллаҕа дии. Даже сүүстүү тыһыынча диэтэхтэринэ, почти 5,2 миллион 800 тыһыынча только Бороҕоҥҥо наада буолар от республика хачытыттан. Ону по, всем, по всей республике Аллаха балай да элбиирэ буолар. Ол иһин баар 18 сыллаахха төлөөн иһэннэр онтон хачааман тохтообуттара буолар. Она хиппириҥи шанс киэнэ ол турар дии саныыбын. Дьиҥэр любой хайдыылаах дойдуларга били бөһүөлэктэрин элбэтэ сатыылларыгар улаатынар киһитин ахсаанын эбэллэригэр дьоннорун били сир инфраструктура оҥоро-оҥоро дьону бэйэтигэр тарда сатыыллар буолар. Сокуон быһыытынан таха барбыт буоллахтарына уже Хаалар хаалара буолар аатын булан. А? Онтон оҕон били студент иждивенец үлэлии илик буоллаҕына ааҕыллар диэн. Онтон үлэлээн иһин барда даҕаны уже кини бэйэтэ семья буолар туспа. Онтон биир өттүнэн туох буолаат? Черномырдин эппитэ буолта. Хотели как лучше, получается, тон как всегда. Ону үчүгэй оҥороору таардахтар. Только били сири тугу ааҕыммакка таһаараллар. Уонна бастакы туохтара туох этэ? По месту жительства диэн этэ. Ол кэнниттэн олорор оройуонун иһигэр диэттэрин кытта, конечно, бары райцентрга биэрэллэр буолаат. Уонна чисто бары дьиэ туттаары буолбатах буоллаа. Как вложение биэрэллэр была. Это же есть. Холобура, билигин 276, билигин 528, ол аата 800 Уус Алдан үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыала. Реально бары Бороҕоҥҥо көһөн тиийэн дьиэ тутуннахтарына нэһилиэктэргэ ким хааларый? 800 киһини үскэ төгүллээн 2 тыһыынча үс 2400 ол оҕолоро эрэ. Аны төрөппүттэрэ туохтара өссө биэстии олоҕолоото 3000 киһи Бороҕоҥҥо көһөн тиийэр буолар. Тандаҕа оскуола суох буолар по сути. Детсад суох буолар. Тоннук буолар была. Дьиҥнээх тугунан таһаардах. Ол иһин ити хим биир государство куһаҕан буоллун диэн оҥорбот буолаа диэтэ барыста. Бастаан дьоҥҥо хайда эрэ көмөлөһүөххэ диэн таарар ону били хас биирдиитин киһи барытын оруобуна маннык буолуо диэн наһаа сүүрбэ хардыыны көрө охсубат буолар буоллахтар. Ол эрээри сорох дьон туһанан олороллор был. Билсиилээх индия буолбатах иннэ. Барыта тугунан Уус Алдаҥҥа итини вообще мин өргөнө истэбин. Бэйэ хаҕылыырбыта кыдьык туох киэнэ бар этэ. Кыдьык 35 саастарыгар диэри семейнай бири уочаракка тура туралар 35 диэри кэтэһэн бан тохтообут дьоннор игин бааллар этэ. Но вот за последний вот эти год 500-тэн тахха ыал холобура туһанна. ИЖС, кредит ылаан, ол иһэр бу бөһүөлэктэн эмиэ бааллара. Бары билсиилээх дьон буолбатахтар, просто бэрээдэктэммитэ, электронный уочарат киирбитэ уонна бэйэтинэн барар. Наоборот түргэнник барар буолбута. Бар дьоннор почти түргэн-түргэнник ылан испиттэрэ. Ким эрэ просто докумуону хөп түбэһэр, докумуону хөп түбэспэт, ол гынан дьон барыта ылан иһэр. Ити сир ылыытын кэннигэр олох долгуйма. Бу уочараттарын точно билэр буолуохтаахтар, хаас буолаллар. Иннигэр ким баарын иһин билэргит буолуо дии. Кэннигиттэн баар киһи ыллаҕына явно билэллэр. Билигин ол туох кэннигэр. Электронный уочарат үчүгэй онно сытар. Только биһиэхэ ол төбөбүтүгэр олорбут туга баара буолуо тайым биир ким эрэ ыллаҕына. Вообще били олох хаамытын кэнэ үллээн истэххэ оннук буолар этэ. Все награда диэн бар. Хим биир ылар киһи арый аҕыйах биэрэр киһитээр. Ол же диэн кэнигэр туох кэнигэр холобура даже награда кэнигэр этэбит сылга улууска үс устуука заслуженно диэн аат кэлэр. Без разницы. Здоровье харыстабыла, быраас, үөрэх, тутуу, норуот хаһаайыстыбата, спорт диэн кэннэрэ бар. Былырыын ол онно 72 киһи түспүтэ аата. 72. Биир да киһини үллээбэтэх диэҥҥин туора ньыбаккын буолан комиссия. Үс киһи ылар, 69 киһи хаалар. Ол аата иһин биир махтанар киһинээҕэр ылбатым диэбит киһи элбэх буола турар. Это ото олохпут оннук туга Любой балаһыанньык. Билигин ыйытыыта суох түргэнник биэрэр быстро кредиттэр эрэ буолаахчы аккаастааһына суох. Уонна аата барыта иһин биир хааччахтаах тугунар екен. Өссө ыйытыы бар. Өссө төгүл ЖКХ үлэһитигэр биэриэхпин баҕарабын боппуруоһу. Ити котельнайдарга ремоҥҥа дьон вообще хаччы көрүллэр да суох дуо? Уонна иккис боппуруоһум өссө биһиэхэ суолбут боппуруоһа ынырык куһаҕан. Онон буоллаҕына холобур суол Тандаҕа холобур грейдер боппуруоһугар мин иҥниэхпин баҕарабын. Быйыл күһүн тоҥоруу буолбутун кэннэ кэлэн тугу да туһалаабата билигин хаар ирии хотура хаас буолуо. Эмиэ оҥхойдорбут аҥхайдарбыт таххан кэлиэхтэрэ. Онно тоҕо вовремя биһиэхэ грейдер кэлбэтий диэн. Тоҕо кэмигэр кэлэн хотя бы көннөрүү үлэтин ыыппаттарый диэн. Туох Кэтинидерге ремень кине диэн көрүллэн бэйэ ди. Капитальный ремень уонна текущий ремень диэн. Онно в целом бу тандара кэтиннэр диэн буолбакка бу в целом улуус кэнээр барлары көрүллэр. Онно, конечно, иннинээҕи былааннар оҥоһулаллар. Ол капитальныйга кииседер булаан онно дэ оһох уларытааһына дуу, оһох капитальный оҥорооһуна дуу, насос уларытааһына дуу, тягодутевой оборудование уларытааһына дуу, трасса уларытыыта дуу, онно элбэх былааннар элбэх киирэр. Онно биһи общай техническэй хайдах состояниеттан көрүммэт олуна былаан былаан киллэрэр этибит. Билигин, конечно, биһи трассабыт Уопсайа 100 погонный километр буолла. Онно бу диэн ылан көрдөххө, биир тубанан аахтахпытына ол кыбыт, конечно, 210 километр. Билигин сылы улуус үрдүнэн. Онтукайбыт оһохторбут былаана 166 оһох, уонна былаана 278 курдук насосное оборудование. Ити аҥардас основной средстволар кэннилэр. Ити хас биирдии котельнай тугун техническэй состояниетын уонна выработкатыттан көрөн ол былаан оҥоһуллар. Ону таһынан быдахай текущий ремень диэн. Ону эмиэ соответственно участок бэйэтэ хайдах заявить гыммытын, ол ону, конечно, эмиэ былаан киллэрэн учуоттан оҥоробут. Инник. Суол боппуруоһар. Быйыл Танда Бороҕон икки ардыгар ити ой бэстиэн сиргэ ремонт буолара былааннанар. Онтон грейдердааһын боппуруоһун этэҕит ити хаар ыраастааһынын кэнигэр. Манна билигин уопсай кэпсиини нэһилиэк бэйэтэ таттарар техникалаах буолаҕына нэһилиэккэ даҕаны дуогабардаһарга бэлэммит үгүс нэһилиэктэр оннук үлэлэһэ олороллор. Тандаҥ эркиэнигэр онтон дороги Уус-Алдан диэн тэрилтэ олох биһи бэйэбит дойдубутун көрүөхпүт диэн миэхэ күһүҥҥэттэн киирэн элэ-бэлэ тылларын барытын этэн олорон тураллар. Кимнээхтэрин билэргит буолуоттум. Дии. Холодильников Ильин диэн эки. Сөп. Уонна чэ туох бу ааспыт нэдиэлэттэн быһа эмиэ эппиппит. Бэһэ кэлээри сыртахпына быһа сыарда барыахтаахпыт диэбиттэрэ. Хасын диэбиттэр да бүгүн. Ну вот. Онтон тэрилтэ туруга олох туох буолан эрэр быһыылаах. Араас буолааччы. Икки сыл курдук буолла ити төттөрү-таары хайаспыттара. Үчүгэй баҕа үлэлэр кэлбиттэрэ, үп-харчы дьэ дьиҥнээх хамсааһын курдук буолаары гыммыта. Биһи дьоммут, как всегда, эмиэ туох. Онно кэдьэ ыһыллан барааһыммыт дьэ аҕаламмыт. Итого вообще ньуучча кэлэн мин хаһайым буоллум диэбитэ. Онтон ону кытта төттөрү хайаспыттар, онтон ол кэлиэскэ кэлиммин хаһайым диэн буоллум диэбитэ. Биир күн бэһис киһи мин дириэктэрбин диэн киирбитин кэнтэн кэбис тэбиһи баягытын кытта быһаарсан баран кэлээрин диэбитим. Аны ааттара буола дороги Уус-Алдана диэн ол иһин норуот барыта туора дьаһалта тэрилтэтин курдук дьэ суолгутун тэрилтэҕитин хайыгыт да тэрилтэҕитин хайыгыт дии. Чааһынай тэрилтэ. Бэйэм биир бырыһыан акцията чааһынай илиигэ сылдьар, 49 бырыһыана МИЗО этэ. Мен баһылыктаан үлэбин саҕалыырбар, баһаалыста биһиэхэ 25 бырыһыанын республика киэнин биэрин, биһи хотя бы кинилэр мунньахтарыгар кыттыа, көрүө, кэпсэтиэ этибит, быһаарсар кыах баар буолуо диэбиппит олох суох этэ. Билигин олох бүппүттэрин кэнтэн кэлэн ылаҕыт дуо дии сылдьаллар. Барыта иэс уонна хамнастарын төлөөбөтүн прокуратура кэлэтэ. Билигин кэлэн ким ылыаҕай онно? Суох буолан. Ол эрээри бу хаар ыраастааһыныгар хаччы баар биһи төлүүбүт. Кэллилэр, үлэлээтилэр, хаччыларын төлөөн иһэргэ бэлэммит. Кэлбэт буоллахтына атын тэрилтэни Савва Иванович көрүөххэйин, кэпсэтиэххин, онно ыытар буоллахтына биһи ким ыраастыыр онно төлүөхпүт диэн боросуойдук эттэхпит. Так танда хуолун ремонун кэнэн хем бир ыттара туруохпут. Быйыл заявка ыытан эрэбит. Эмиэ. Ахсынньы 17 күнүгэр Россия правительствота Тимир Рустин хаҥа балаһыанньа илии баттаабыта. Ол онно Саха Республиката холобур правительство үчүгэйдик үлэлэспитэ диэн этиэххэ наада. Манна балайда үчүгэй үбү-харчыны көмүскээн турар. Билигин ол эйгэтигэр биһиги эмиэ тиийэн улуус түһэрэр заявкалара бу кэнники 5 сылга уларыйбат. Танда, Курбуһах уонна Өнөр уолун бүтэриэххэ диэн этэ турабыт. Онон иһин биир оннук ыыта туруохпут, туруорса туруохпут, этэргэ дии киирсэ туруохпут. Өссө ити Спортивный зал, клуб хайдах буолан иһэрин истибиккит дуу, истэ иликкит дуу? Отону тоҕо ким да ыйыппатый? Мин истибит, билэ олороллор диэмин ханаан олорун. Тыһын истэ олороргут буолуо. Ол хайысха үлэ бара турар. Бу күһүҥҥү мунньах чэрчитин быһыытынан улуустан онно аналлаах үбүн-харчытын эмиэ көрбүппүт. Нэһилиэк бюджетыгар эмиэ онно анал эбии көрүллэн кэлэн турар. Онон үлэтэ салгыы баран иһэ диэбит. Сүрүн бу быйылгы сыллаахха ол хайысхалар уонна сыал-сорук бу кэлэр сылларга ол турар буоллахтара. Кулууп дьиэтэ федеральнай программа барыы киэнэ буолуохтаах. Спортивный зал ити этэ на развитие сельских территорий диэн программа. Тутуу үлэтэ табаарыстар. Эһэ хараххытыгар көрөр тутуллан үлэтэ 105-30 эрэ бырыһыана. 70 бырыһыана көстүбэт. Ол үүтэ ахсаана биллибэт элбэх кэпсэтии, проект оҥоруута, экспертиза ааһыыта, сирин бэлиэтээһинэ, сирин экспертизатын ааһыыта, изысканиетын ааһыыта, ол бигэргэтиитэ саамай элбэх сыраны-сылбаны ылар. Ол кэнниттэн дьэ ол программа киириигэр граннарга хими конкурснай баал, очко, гран ылытын киисиитигэр ол онно барар. Ол онно нэһилиэк бары показателлэрэ барыта көрдөрүллэр буолар. Киһитэ ахсаана биллэн иһэр дуу, эбиллэн испэт дуу, оҕо ахсаана төһө буоларый, сүөһүтэ, аһа, сирэ, общественнай организациялар били туоххара кыттыылара, оскуолалара, детсадтара ханнык программаларга кыттыбыттарый, төһө туохтаай барыта көрүллэр буолар ол хайысха. Ол иһин бу өйдүүр буолан холобура Уйбаай Ивановичтаах, Савва Ивановичтаах туруорсан манна кэлэн бу элбэх федеральнай программа киириэхпит иннинэ Танда бөһүөлэгэ бу хайысхаларынан хамсыахтаах диэн анал ти күһүҥҥэ эмиэ мунньах ыытыллан турар. Ол иннинээҕи бастакы показателлэр эмиэ ситиспиттэрин кэнниттэн. Сөп, ыйытыы бүттэ да. Этиилэр бааллар. А? Бултуур сирдэр хайда буолалларый диэн бэһэ манна ватсапка эмиэ ыйыталлар этэ. Туохха? Нэһилиэктэр бултуур сирдэрин игин дьаһаныахтарын наада диэн. Балык, балыктыыр күөллэри игин. Ол туох уларыйыахтаах дииллэрий? Общедоступнайга холобура туора чааһынайдар атыылаһан эрэллэр игин диэн. Сири. Сотору холбора. Сотору майга хас улуус айттан общественный кыччатан ордуга уксуоҥҥа тахсаары турар ону. Мэҕэ то үрдүмэйи быһаарыта халлар онно хаччылаах киһи кыайар сорох улуус оҥоһуллар аукцион тарбаттар эбит туйахтаар иччитэ хасаҥа кыччыыр онно боростуой мөксө барҕыйамын Тохтор улуус сирин аукциоҥҥа ыыппат туһунан сурук ыыппыт. Э бу WhatsApp туга диэн. Кэмиттэн кэмигэр инник тугура хамсата сатаан кэннэрэ тахааччы. Биһи үксэ общедоступный сирдэр оҥоһуллан турар. Ол Бэргэнин, ити Турантаевын, Уһунуускайын киэннэрэ бааллар, билбинэн. Уонна общедоступный киэнэ бааллар. Биирдиилээн күөллэр инник эмискэ тахаллар эбит, только ол тем более ити Мүрү, Өнөр, Бэттээх өттүлэригэр особо охраняемый территориялар сирдэригэр инник киллэр бэриллибэттэр. Уонна ол утаран хорук иһин киэннэригэр диэн буолбатах биһи постоянно эти эппиэти көрсө дьааччыбыт. То хороҕор эти эмискэ туохха таххыбыта буолуо дии саныыбыт. Баатаҕай киэнигэр ол били туспа бэйэлэрэ туох тэрийбиттэр этэ быһылаах охот общество дуу туох диэннэн онто ол кэмигэр хитэ хабыллыбатах тухайабатах тур иһин ол кимэр биир көлү ылбыттар этэ бар олтон сиэттэрэн этэллэрэ буолуо. А так аукцион киэнин тахыытыгар табаарыстар. Мин экология киэнигэр хайа күөл туохха таххыбыта гинэ раз оннук страницаларыгар баар аһаҕастык таххар мастыгы тугун киэнигэр. Кистээн ылыы буолбата буолуо. Баҕар ити туохха гин этэллэрэ буолуо дии саныыбын били олохтоох бэйэни халайыныы сокуона уларыйан эрэр диэн истибиккит буолуобут. Уруккулуу холобура үс хитим былаас баар буолар федеральнай региональнай уонна улуус киэнэ диэн. Нэһилиэк баһылыгын быыбардаабат буолуох курдукпут. Ол үчүгэй дуу, куһаҕан дуу? Сөп. Иккис иннэ тугар ити бюджет игин хуох буола дииллэрэ ити төрүт Сымыйа. Ханна даҕаны ол нэһилиэк бюджетын уһуох гынабыт, соҕотох киһи хаалар, ону тем более староста игин диэн суруйаллар буолла туора полицай буолаллар үһү, туох буолаллар үһү. Хайа наоборот, вообще билиҥҥи кэмҥэ дьон тыл этии ыйааһынын дьоҥҥо тиийиитин олох өйдөөбөт оҕус туохтан мээнэ эмискэ Холоро биһи билигин манна токуйдаамман тугура хуруйан ыыттахпытына дьэ айманыым барыа дьэ. Оннук уус алданар маннык гыммыттар үһү диэбит курдук. Ити барыыта буолар. Кэнники туох диэн дьиэлиэн тахыатыгар. Бюджет хаалар. Нэһилиэк бэйэтин границаларынан хаалар. Улуус бэйэтин границатынан хаалар. Нэһилиэк бюджеттэрин табаарыстар билигин даҕаны улууска формируйданар. Бастаан үп бюджет улууска кэлэр, онтон улуус көрөн бу киһитин ахсаанынан аны ол бюджет тыырын киэнигэр бюджетный кодекс диэннэн тыырыллар. Мен бу киһини хөбүлүүбүн, онон киниэхэ элбэх харчы биэрэбин. Атын киһи кэллэ хөбүлээппин, уриһан хаччысын аҕыйатабын диэн хатаан буолбат. Ол хымыйа мин. Хас киһилээҕий, хас дьиэни оттон олороруй, оскуолата, детсада, кулууба, спортивная зала туга, ол барыта толору төлөнөр бюджетке киирэр. Уонна кыралаан маннык биир өттүнэн арый чэпчэки буолар эмиэ буолуо этэ була. Дьигэр билигин элбэх вопрос кэлэр ити эһи биэрбит сүрүн сорох вопростаргыт эмиэ нэһилиэк кэннэригэр эмиэ сыһыаннаах. Ону холобура барытын эппиэттии сатаабат ки ити балыыһа вопроһа республиканскай кинилэртэн ыйытын мин суругу тиэрдиим. Ол почта федеральнай кинилэртэн ыйытын. Ити дьиэ бу нэһилиэк быһаарар дьиэтэ бу кииттэн ыйытын ньаман тахыахын эмиэ хөп курдук буоланах. Хороор дьоннор баһаатсыбаттар дьэ туаттаах оннук киһини төттөрү таары хүүттээх тигин диэн буолар буол. Билигин оннук биир буоллаҕына уже барыта биир сиртэн быһаарыллар буолар. Билигин бу олорор хонтуруоллатыллахха детсад, оскуола бу сир үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ, улуус үлэһиттэрэ буолан олороллор. Билигин требованиятын буҕаалтар, нэһилиэк буҕаалтар эмиэ централизованный бухгалтерия улууска барыахтаах. Ити аата ол бэлэмнэнии үлэтэ барбыта бастакы ыһыл буолбатах диэн этэбит. Инник онон тоһорох хитигэ тиийдэххэ аны быыбардатыман дии диэн миэйдээн бэйэ буолааччылар дии. Бэйэ манна этиһэн бүттүбүт, наар дьонур хайаатыбыт. Онон миэн да санаабар отон Аны ол анааһын кини буолар кэнниттэн ол аата биир баһылыгар эмэ өрө гынаҕыт дуо диэн буолар. Сөптөөх киһини анаатын, сыыһа киһини анаатын диэн уже ол туга буолуо. Только онно даҕаны холобура мен санаабар дьону эргэни кытта кэпсэтии барара буолуо ол бэйэтин үлэтин сөптөөхтүк туруорар туох эрэ результат ылыам уонна дьону кытта үлэлиэм диир баһылык аҥардастыы бу киһи миэхэ үчүгэй диэнинэн туруорар буоллаҕына өр барбата буолуо диэн. Урукку да сэбиэт саҕана дьону туруоруон иннинэ кэлэн маннык хин биир куоластаталлар игин үһү буотта. Сэбиэттэри. Эбэтэр ыйыталлар ба хотя бы нэһилиэк мунньаҕа оҥороллор бу киһини туруора маннык маннык дьону туруораары гынабыт хайдах буолар игин диэн хин бииринник ыйыталаһыы үһү барыаҕа диэн. По крайней мере Уус Алдаҥҥа. Онтон билигин чэ хайдах буолара биллибэт. А так күүрбэккэ сыллаахха, холобура билиҥҥи тугунан балаҕан ыйыгар холобура бу Байаҕантай быыбара эмиэ буолуохтаах диэн турар. Аны иккис тугун ылан көрүн. Нэһилиэккэ депутат буолуон баҕалаах киһи төһө элбэҕий манна? Суох буотта. Баһаалыста депутаттаа дии-дии кэпсэтэллэрэ буолуо үгүс өттүгэр. Ол эмиэ үөһэ тиийэр буолла. Хатаан государственная функция оҥоһуллан испэт, туох оҥоһуллан испэт. Ол аата депутат диэн улууска эрэ баар буолар. Зато ол киһин дьэ били кыа полномочията эппиэтэ эмиэ улаатан биэрэр. Кимҥэ даҕаны маннык көһөрөн биһэр туга суох буолар. Киһи чопчу киһиттэн ыйытар буолар. Оччоҕуна манна нэһилиэк баһылыга атанар холобура дии киһи кэлэр. Оччо уже бу оскуолата, детсада, сир, тыа хаһаайыстыбатын туох үлэһиттэрэ, администрация үлэһиттэрэ барыта биир тэрилтэ курдук үлэлиир. Дьэ именно нэһилиэк иһигэр барытыгар дэһэллэр. Мин эйигин билинэбин, билиммэппин игин диэн уже суох буолар онно. Ити үчүгэй өттө. Онтон дьэ атын өттүн билбэтим. Ол гынан баран исторически биһиги 2 6 сыллаахтан эрэ нэһилиэк быыбара буола турар эбит. 15 сыла буолла. Ол иннэ барытын аранынан кэлбит. Ол аата хаста быыбардаатыбыт? Танда бастаан хаһан сыллаахха буолбута буолла быыбар. Таллыыр баһылык кимий холобура? Бас, бастакы таллыыр баһылык кини буолла да? 2 3-тэ. Үскэ быыбар суох этэ. Суох. Народное голосование 2 6 сыллаахтан буолбута. Да. Ол аата дьиҥнээх сокуон киирбитинэн муниципальнай быыбар диэн нэһилиэк баһылыктарыгар 2 6 сыллаахтан киирбитэ. Ол аата ол иннинэ ананааһын этэ гынан народнай курдук улуус бэйэтэ кэлэн һин биир эһигиттэн маннык ыйытан ити аныгы дьону быыбардааппыт диэн этэллэр. Ол гынан ол били наблюдателлээх, туохтаах, тиик үлэлээн иҥинэн буолбат буолар буоллаҕа. Улуус быыбар, быыбара аан бастаан 99 сыллаахха биирдэ буолбута. Ол просто быыбар киллэриилэр этэ. Сөп. Онтон 2002-гэ олохтоох бэйэни халыйыыга көспүккэ онно быыбар буолбута. Орион холобура Владимир Николаевич 99-ка быыбарданар, онтон 5 сыл оҥорбокко 2003-кэ кыһыныгар иккистээн быыбарданар буолар. Онно Бочкарев буолар холобура. Ол киирбитин кэнниттэн 5 сыллаахтан уже толору муниципалитекка көһүү диэн бүтэр. 2006-ттан нэһилиэк баһылыктарын куоластаан талыы хаҕаланар да бар. 15 эрэ сыл буолла. Үстэ таллыгыт. Баһылыга улаата. Аха. Өр баай олорбуккут аныыбыт диэби. Оннук буолбатах. Ол иһин маннык ити дьоҥҥо ырытан, этэн биэриикини хуох хаҥарда сороор бүтү батсаапка ким эрэ ыламат талыгыратан биэр дьэ ол старосталар, полицайдар туохтар барытын эстибит бүттүбүт. И все айдаара мараар гынабыт. Кыратык уоскуй өтүөн тохтуу түһэн ырытан көрдөххө хин тахар дьэҥкэтик. Ол иһин наһаа долгуймаккын. Ол гынан салайыы процеһа иһин биир бэйэтин дьэҥкэтинэн бара туруоҕа. Биһиги көрүөнэ оннооҕор баспыт бу Анна Николаевна эн үйэҕэр хаста туох уларыйыы кэлбитэй? Сэбиэскэй Союзтан хаҕалааны Россияттан хаҕалаан Сэбиэт ким дьааттаммыта гынан баран хим биир ким эрэ нэһилиэги халайар дии ким эрэ оскуоланы халайар, ким эрэ хайдах таата. Ол управление системата иһин биир уларыйа баар буолуо. Ааттара туохтара чэнник кыратык мэскиэ гынама. Суть останется одним и тем же. Не диэн Сөп, этиилэр бааллар. Дьэ, предпринимательство боппуруоһураны киирэбин сөп. Бу быйыл биһиги Танда бөһүөлэгэ Килиэбинэн ынырыктык эрэйдэнэн олорбуппутун быйыл биир чааһынай бэйэбит оҕобут диэххэ наада Нестроев Алексей Михайлович иилээн-саҕалаан диэбиккэ дылы пекарня аһан уже килиэппит кыһалҕата быһаарылынна диэххэ наада. Ону билигин холобур бу маннык предпринимателлэргэ үлэлии олорооччуларга холобур ити бурдуктарыгар игин туох эмэ субсидия эҥин диэн көрүллэр дуу суох дуу холобур туох эмэ көмө Холобур, бу хаҥа атахтара туран эрэ предпринимателлэргэ туох көмө баарый диэн. Хэп уонна ити билигин быйыл адьаха улахана ыт боппуруоһа турда дьэ. Билигин ыттарбыт киһитээҕэр көмүскэллээх буолан турдулар олох. Ону мин холобур ыт боппуруоһугар киирэр буоллахха бу маннык холобур биһиэхэ улууспутугар даҕаны оройуоммут ыһыантарыгар игин холобур бу нэһилиэккэ даҕаны төһө ыт баарын билэбит да Исписочно. Кимнээх ыттара буоларын, игинин бары паспордаахтар да, онно үлэ төһө ыытылларый? Туох эмит буолар түбэлтэтэ кимтэн ирдииргэ, ким хайа хаһа Сөп. Билигин предпринимательство өттүнэн көмө араас эйгэнэн бар. Алексей Михайлович диэтигиттэ. Кини хантан эмэ көмө ылбыта дуу, самозанятость киэнигэр киирбитэ дуу, туох да олох тус бэйэтэ эрэ дии. Оччоҕуна ууска киирдэххэ дии, Ирина Егоровна, самозанятость киэнигэр эмиэ хайысхалар бааллар буотта дии, көмө киэнигэр ылыытыгар. Килиэбинэн дьарыктаныы ол онно баар. Улуус предпринимательствотын киэнигэр займовай көмө баар. Уонна тем более килиэбинэн дьарыктанааччыларга көмө эмиэ баар буолар. Мин үөрэбин эрэ, ол өттүгэр. Урукку өттүгэр наар инник килиэп боппуруоһа турдаҕына ким эмэ килиэп буһарынан дьарыктанар диэтэххэ. Ити дьиҥэр хаһан даҕаны үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ аһары үлэлээх, кыһалҕалаах гынан аһары ол били байан барбат киһи ол эрээри аһары ночоокко барбакка эмиэ бэйэтин айаҕын ииттинэр хайысхата буолар диэн ааҕыллар бұл. Итинник отон ыт боппуруоһугар Кырдьык улахан ити кыһалҕа турда. Онтон улууспутугар итин боппуруостар киирэр буолбуттара эмиэ өптү аныыбыт. Уонна ити биир өттүнэн олохпут хаамыытын көрдөрөр диэн этэбит. Бу бэйэм отчуоттарбынан даҕаны оҕустахха боппуруостар ылаайы уларыйан иһэллэр. Наар биир кэмҥэ наар үүт хаччыта, онтон тыа хаһаайыстыбата, онтон суол, онтон ититии, онтон ханнык эрэ тутуу. Билигин Тандаҕа этэбин дьэ, тутуу боппуруостара хаама сытыытык туруохтаахтар. Улахан туспа нэһилиэк буолан турар билити зал диэтибит, кулууп диэтибит, детсаппыт боростуой иккис уочарата хотя бы ремоннанан эбэтэр оннун булуон наада. Хочуолунай боппуруоһун ити киэнэ турар ол иһин комплекснай анал хайдыы программата хайаатардан баар буолуохтаах диэн. Би көмө быһыытынан улууһу биэс сүрүн хайысхаҕа арааран турабыт. Били кластерная точка развития диэн бу холобур Танда үрэх үүнүгэр киинэ Танда диэн киллэрэммит бары программаҕа киллэриигэ онно үлэлэһэн дьэбит. Ыкка мин ровно ээни курдук билэргинэн эмиэ билэн олоробут. Ыт полномочията нэһилиэк киэнэ эмиэ. Тутуохтаах, аһатыахтаах, баайыахтаах уонна стерилизациялыахтаах, сахалыы эттэххэ аттыахтаах буолааччы уонна таһырдьа ыытан биэриэхтээх. Төһө сөп түбэһэр сокуонуй диэн эттэххэ. Мин көрдөхпүнэ үгүс элбэх киһи сөбүлээбэт сокуона буолар. Ол гынан дьон сөбүлээбэт диэн төһө элбэхтэ таҕыста аһаҕастык. Таххыбат. Бу былаас кыайбакка олорор, ол куһаҕан, бу куһаҕан диэн туох да буолнай таххар. Ол гынама быыл сокуону сыыһа сокуон диэн почти таххыбат. Аҕыйах сүүсчэкэ зоозащитник хаба хаһыытаата даҕаны ол араата өһөп быһыылаах норуот санаата маннык диэн буолан ол иһин сокуон ылыллар был. Биһи бүгүн тыаҕа олоробут омукпутунан, айылҕабытынан сүөһүнү, сылгыны, ыты кытта бииргэ сылдьыбыт буолан ини билэбит. А так улахан куораттарга ол Москваҕа туох олорор ыттарын суумкаҕа уктаах дьон ииппит дьоннор кэннэрэ төбөлөрө иһин биир атын була. Ону кинини буруйдуур кыах суох. Кини просто иитиитэ олорор олоҕун укулаата оннук буоллаҕа дии. Окуон уларыйар диэри ыраас отугар оҥоруохпут диэн этэр кыаллыбат. Ол иһин сүрүн вольер игин барыта Бороҕоҥҥо тутулунна. Үп-харчы көрүллэр этэ гынан нэһилиэккэ холуура танда 30 тыһыынча түбэһэрэ буолуо дии. Ол 30 тыһыынчанан кини манна иһин биир тугу даҕаны хаба туппат. Холобура биһин хаччы ыыттым эрэ диэн бан отпискаланан олоруохпун сөп курдук буолар. Ол иһин толкуйдаан ити саамай элбэх тон бэйдиэ ыт Бороҕоҥҥо бар улууска. Ону хайатыбыт. Ветуправлениеҕа бар да ветуправление манна. Төһө ыт регистрацияланан турар паспортнар прививкатыгар иэн. Аха. Вот. Холобура вакцинациялаан бараҥҥын ыттаргытын баайан диэтэххэ буоллаҕына хата кэннигиттэн ылан үүрэ сылдьар буолаллар ыттара. Сорох ыаллар бааччы вакцинациялаппаттар ыттарбытын өлөрөбүт дииллэр уонна бу баччааҥҥа дылы өлбөккө сүүрэ сылдьаллар уулуссаҕа. Оннуктар эмиэ Сөп. бааллар. Оннук табаарыстар. Онон иккис өттүнэн этэбит, хаһан эрэ ким эрэ кэлэн ытыахтаах, тутуохтаах, хайыахтаах диэбит гынаман биһи бэйэбитин дьаһанан олорон кэлбит омукпут. Ол иһин бу вопроска бастаан бэйэбитин эмиэ дьаһаныахтаахпыт. Дьоннор бэйэлэрэ ыттарын баайыахтаахтар бастаан. Месячник биллэриэххэ наада. Бу чааһынайда бары ыккытын баайа диэн ол кэнниттэн таһырдьа сүүрэ сылдьарбыт биирдэ бэйдиэ буолар был. Хасыа да мин үлэбэр сылдьан көрөбүн ээ, ынырык элбэх ыт даже бороҥу оскуолаҕа кэлэр, оҕолору батыһан кэлэллэр. Уонна дьэннэ бороҕон киинигэр тэбэҥнэһэ дьаллар онон манан туох Аны ол ыты кытта үллэһэр бэппэ араастаан кэпсиилэр дии. Наоборот, бырыдьаага ыт тыаҕа окко маска саа сылдьар ыт киһиттэн куттанар диэн. Хаһайыннаах ыт киһиттэн куттаммат түһэр диэн эмиэ этэллэр. Ол гынан мен олох хатаан пока төбөбөр киллэрбэппин. Бу ыт быһаарыахтааххын буотта. Агрессивный, не агрессивный, туохтан агрессивный буоларын. Оннооҕор киһи туохтан кыыһырарын киһи тута өйдөөбөт буолуом хайда ыт киэнин сразу өйдүөхпүн этэ. Атынаат киһи киэнигэр. Ото кыдьы оннук хайда быһаарыах көһөбүй? Из-за чего кини ол агрессиялаах туу или не агрессивнаах ол кэнниттэн кини ыытаҕын эбэтэр хааллараҕын диэн кэнигэр. Мен тус бэйэм киһи быһыытынан били сымнаҕас эвтаназия киэнэ баар буолуохтаах диэн. Да тутуохтаахан хаайахтаахан хаайана суох буоллаҕына төһө эрэ туруора сатан баран агрессивное полуусыпление барыахтаах буолар. Оччоҕо эрэ тугу эрэ дьаһаныахпыт диэн. Онтон бүгүн олоххун кириитир Уус Алдаҥҥа биһиги бастаан бэйэбит ыппытын көрүөхпүтээхпит. Эппиэтинэстээхтик сыһын. Хаһан, конечно, бар этэр, мин ытым ытырбат диэн. Ол хаһан ытырбат буолар. Токуатын иһигэр хайдах тугу гыныа биллибэт. Бар киһи куттанара буолуо. Холобур, оҕо айын куттаннаҕына кыыл буолар. Кини иһин биир куттанар киһиэхэ түһэр буотта. Ол туга туруохтаах. Уонна тоһокуоннан баран эттэххинэ, холобур, сүөһү ыһылгы тутарга барыта уже паспорданар туора меркурий, нолуок, туох бөҕө элбэх дии. Ол аата ыт тутар буоллаххына эмиэ оннук араата киириэн наада буолар. О, били налог, налог кэнирэр. Улахан хайдыылаах дойдулар диир буоллахпытына кинилэргэ барыта оннук дии. Ыты ылыан иннинэ өссө дьоннор школа үөрэниэхтээхтэр ыты иитиигэ. Ол онно били права курдук разрешение ылама биирдэ аттанаҕын. Аны улахан ытыылар буоллахха, боруода били оннук маннык ротвейлер иһин буола ол вообще били саа эбин атыылаһарга тэҥнэнэр оружие курдук буолар. Ол иһин эн эмиэ кинини иитэригэр тугар агрессияттан хайыргар контролга баар буолар. Оннук буолуохтаах. Бэйэ орор бэйэбит ыттарбыт сылдьаллар барыта. Ону үүрүбүт хайыы толканиттан эмиэ былаас диэн ыппын дьаһай диэн как-то төһө сөп эбитэ буолла. Төһө да былаас буолбутун. Бастаан бэйэбитигэр көрүнүөхэйин. Уонна мин санаабар тыаҕа, бөһүөлэктэргэ олох бэйдиэ сылдьар ыт почти суох буолуохтаах. Син биир хаһаайыннаахтар сылдьаллар. Куоракка да другой вопрос ол кини биллэр. Уонна онник киһи олох куйахата күүрэр событиялара буолбуттара олох киһини дьиксиннэрэр был. Сөп. Этии бар. Чочос Савва Иванович этэҕин түмүк. Тын түгүннэн туһунан ити ыт боппуруоһугар ити бу нэһилиэкпитигэр эмиэ күүстээх ыйытык дьиэн буолар. Бу биһи билэбит элбэх баа киһи. Биһиэхэ да фактически бродяга ыт диэн суох. Ыттарбы бары хаайыннаахтар. Ол иһин ити ыты биһи сотору-сотору ити дьаһал таһарабыт, биллэрии таһарабыт дьоҥҥо ыттаргытын баайын диэн. Это араас случайдар буоллар, бу күн бэһэҕэ эмиэ соҕуруу, оттон биһиэхэ буотах саха иһиригэр буотах эмиэ биир зоозащитник чүөчэһэп. Оннук бродяга ыттары тутар эбит. Бэйэтэ маннык вольердаах эбит. Ол онно ыраастыы киирбит. Ол киирэн баран сэттэ саастаах оҕотун онно оонньото сылдьыбыт олбуорун иһигэр. Ол сылдьан оҕотун ол зоозащитник чүөчэни оҕотун ытыран, оттон уже несовместимой жизнью баастары аҕалан, бэһээ эмиэ оннук сонун кэллэ, улахан баайы туох случай. Онон киһи этэргэ дылы күүппэтэх өттүттэн хаһан баҕарар буолуон сөп диэн. Бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр эмиэ оннук дьоннорго эмиэ түһүү случайдара эмиэ бааллар, ити барыта хаһайыннаах ыттар. Ол иһин ыттары олох хаһан да хаайын диэн баайын диэммит ирдиибит. Туох эмит буолар случай тахсар түгэнигэр бастатан турантан хаһайын эппиэттиир. Онтон администрация эмиэ, конечно, тоҕо көрбөтүгүччэн эмиэ наказ кэлиэҕэ диэн. Ол иһин олох хайаан даҕаны ыттары хайаан да контроллаан. Сөп. Оннотон Хин биир барыбытын долгутар боппуруостар элбэхтэр элбэх буолуохтаахтар. Баҕар билигин кыбыстан дуу, хайаан дуу или умнан дуу олорор буоллаххына баҕаста боппуруостаргытын биэрин. Биһиэхэ манна бу улуус отчуота бу сылга биирдэ кэлэн кэлэн кэпсээн туохтарын үллэстэн бараллар. Инник чэн этиэм этэ. Оннотон ити сүрүн боппуруостары долгутар боппуруостары иһиттибит. Котельнай боппуруоһун бу Бүтүн бэйэҕит бу хаҕа дьыл түмүктэринэн да кэсээбиппит бу декабрь бүтэһигэр биһиги кырысты программа икки проега анньан киллэрбиппит. Онно уличное освещениены кытта бу залбыт кэнэ тэн бу обработката эмиэ бара турар үлэтэ билигин экспертизаҕа сытар ити топпут документациябыт. Аны бу күннэргэ бу залы акосмотра оҥоруохтаахтар. Эмиэ эмиэ биир туспа эмиэ хаччы көрүллэн, эмиэ туспа төлөөммүт, онно эмиэ бу аксмотр оҥоруохтаахпыт, бу 1972 сыллаахха тутуллубут зал. Онтон дьиҥинэн по всем критериям эмиэ оттон дьиҥинэн уже эргэрдэҕэ дии, мас дьиэ биэһэн сыл турбут буоллаҕына оттон мин санаабар уже дальше үлэлиир кыаҕа суох буолуон сөп. Оттон биирини биири көрөллөр кинилэр. Холобура бу спортивный зал нэһилиэккэ баар буоллаҕына тоҕо икки зал тутуллар диэн эмиэ боппуруос үөскүөн сөп. Ол иһин бу объект эмиэ будущем үлэлээбэт аварийнай буоллаҕына, возможно, тутуллуон сөп диэн эмиэ боппуруос үөскүөн сөп. Так, оттон клуб кэннэ клубпутун бу март, апрель ыйга федеральная программа анньыахтаахпыт. Онон ити клубпут оттон аварийнайын бары бэккэйэн билэбит. Ол кулууп проегар түгэнинэн туһан бу Алексей Васильевичка махтаныахпытын баҕарабыт. Бу биһи бюджеппититтэн хайдах да тахсыбат этэ. Ити проект аҥардас бэйэтэ 1 900 000 доҕоттор. 1 900 000 суумманы холобура биһи бу бюджеппитигэр эппиэттэспэт ол сумма. Онон бу Алексей Васильевич биһиэхэ көмөлөһөн бу проеккытын дальше оҥотторун диэн ити улуустан ити хаччыны көмөлөһөн биһиэхэ экспертизаҕа уонна ити проегы оҥотторор возможностанныбыт. Сөп. Так, уоннаттан өссө вопрос үөскээтэ да кимиэхэ эмит? Так, оттон бу улуус командатыгар диэхэ да, бу администрация үлэһиттэригэр бу Алексей Жолан Алексей Васильевичка бу кэлэн биһинэн элекпитигэр отчуот оҥорбуттары махтаныахайын. Тэн үлэлэригэр ситиһиини баҕарыахайын. Бу өссө даҕаны элбэх ситиһиилээх, элбэх үтүө түмүктээх үлэлэр кэлэ турдунар диэххэ, нэһилиэк сайдыытыгар барытын тэҥинэн көрөн үлэ барар диэн. Онон Буга баргытыгар кытаанах доруобуйаны оттон бу кэлэр бу истэҕит истэ билэ көрө сылдьаҕыт бу кэлэн омикрон диэн бу саха иһигэр уже баар курдук этэллэр онтон бу усай балаһыанньаны эмиэ ковида эмиэ эрэнэн бары күн-түүн элбэх баҕайы киһи ыалдьыбыт дьон эмиэ информация кэлэ турар онон бу барытыгар сэрэнэн бэйэҕитин харыстанан сылдьын диэн кыдьаастаргытын харыстаан диэн баҕа санаабын этэбин чэ. Сөп, махтал биһиги онтон быйылгы ыһылга үлэбит үстээх бастан туран эһигини өссө бир ыҥырыам этэ вакцинацияҕа олох сөптөөхтүк толкуйданан кэлиэхэйин диэн кэймах орто дойдуга баар ыарыыны бартын иһин биир вакцинациянан эрэ кыайбыта уоспа. гепатит, корь, полиомиелит, онтон да атыттары биһиэхэ оттон урукку оҕо эрдэхпитинэ ким даҕаны ыйыппат этэ, ылаҕын да ылбаккын дуу диэн. Барыта прививка хас биллиргэччи туруоран иһэллэр этэ. Һин киһи буолан сылдьабыт дии бары. Билигин ол аһары өйдөөх буоллубут, бары быраас буоллубут туох кэннэригэр дьикти. Бүгүн күннээххэ табаарыстар. Бу оруобуна манна киириэхпитинэ 5 чаастан ити ВКС эмиэ буолла. Республика микрон кэллэ, бар. Уус Алдаҥҥа пока суох то биир то кэлэрэ буолуо. Тарҕан кини только били бастакылардар арый даҕаны хамнаастык аар үксэтэ дьиэҕэ эмтэниллиэ гынан баран наһаа түргэнник хыстар диэн этилэр. Тыйым биир тумуу курдук барар буолар була. Ол туох уонна ыаддьа ыһытар дьон 98 бырыһыана кырдьык вакцината суох дьоннор. Бүгүн күннээххэ Уус Алдаҥҥа үс киһити балыыһаҕа ыһытааччыта уонна 16 дьиэҕэ эмтэнээччи киһи биир да киһи вакцината суох. Онон реальнай показателлэр эмиэ бааллар дии. Быйылгы кыһыммыт наһаа уустук от тиитигэр ити олох наһаа улахан көстүбэт үлэти бара турар дьиэнэтэх. Олох Россельхоз баанынан, казначействонан, тугунан барытын эргитэн хаҥа дьыл иннэ кэлиитигэр ити хаччыды табарса. Уус Алдан улууһа эрэ хатаан хамсатта. Уонна биир да улуус сатаан хамсаппата тэриллэн киэнигэр. Биһиги ити биир сүнньүнэн баран иһэрбит иннэ үчүгэйэ көһүннэ. Ол эрээри бэрэбиэккэлэрин уже бэрэбиэккэлии сылдьаллар биһиги киэннэригэр. Дьигэр эмиэ сокуонунан тэхэ биһи докумуону оҥордубут, хаччы киһиэхэ барда, отун бэйэтэ көрдүү бардын диэн баран эмиэ олоруохпутун сөп этэ. Чугас эргин от киэнэ суох илдьик тандаҕа иһин от кэллэ диэтин дии сүрүн өттө. Вот. Заявкаларбыт өссө биллэн эрэллэр. Өссө даҕаны кэлии баар буолуоҕа. То бастакы ити эттибит үс массыына халгыы билигин Түүлээххэ барыаҕа, бастакы кэлэн иһээччилэртэн. Онтон өссө көрдөһөн түгэннэн баран иһиэхтээх. Ну, табаарыстар, эһиги эмиэ бэлэмнэниэхпитин наада. Биһиги культура киэнин эттэрбэтибит, ол гынан открытие бырааһынньыгар аҥардас Уус Алданнар биһиги 1800 киһини открытиеҕа кытыннара киллэриэхтээхпит. Уон хаастарыттан олох эмэннэригэр тиийэ бары өттүлэриттэн. Уол оҕо орто аастаах уларын туппут уол оҕо уоланнар, эр дьоннор Кыра кыргыттар, борбуйун көтөхпүт кыргыттар, этин туппут кыргыттар уонна эмэн кыргыттар барыта киириэхтээхпит. Ростарбыт олох маннык даже уҥуоҕунан иҥин барыта көрүллэ сылдьар. Примерно бу нэһилиэктэргэ түһэриэхпит, түһээн түһэрэммит оттон хомуллан мантан бары киириэхтээхпит. Ый устата олорон онно бэлэмнэнии киэнэ буолуоҕа. Улахан тэрээһин буолар буолааччы. Үөрүүлээх түгэн буолуоҕа. Онон та эдьиийдэрбит кыргыттар бары хахылыы былаачыны хайбаарыччы кэтэн баран киирэргэ бэлэм буолуохпутун наада. Уоннаттан субботниктар даҕаны туруохтара. Оскуолалар, детсадтар скорее Бороҕоҥҥо эмиэ киирии киэнэ буолуоҕа. Уже дьону аһатыыга көрсүһүүгэ. Онон улахан эппиэтинэстээх туох уустук баҕайы кэмҥэ наар ити бэлэмнэнэ сылдьабыт. Амма улууһа 5 сыл бэлэмнэммитэ оонньууга. Биһиги кэннибититтэн Ньурба улууһа ыытыахтаах 5 сыл бэлэмнэнэр 27 сылга диэри диэн. Биһиги 3 сыл бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол 3 сылбытыттан кураан, баһаар, от тиийиитэ билигин бу быыбар айдаана уонна самое главное пандемия киэнэ бу 2 сыл олох илиибит атахпытын баайан хамсаттарбакка олорор. Ол эрээри Уус Алдан дьоно-сэргэтэ түмүллэн үлэлии сылдьыбыттан астынабыт. То биһиэнэ оннук буолуоҕа дии саныыппа. Мөккүһүөхпүтүн сөп, айдаарсыахпытын сөп, баҕар өр мунньахтыахпыт. Гынама түмүллэн таххан буоларын курдук бүтэһик күҥҥэ да диэри кырааскалаан тураммыт оонньууну отон үчүгэйдик ыытыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Ону самое главное эһиэхэ бар дьоммор эрэнэбин. Онно бириэмэҕитин кэлэн уонна тулуйан олорбуккутугар махтал. Инникитин даҕаны маннык түмсэн үллээн иһиэхэйин. Тонна самое главное бу сыл эһиэхэ үтүөнү эрэ аҕаллын, чугас дьоҥҥутугар, тус бэйэҕитигэр чэгиэн-чэбдик, үтүө буолун, этэҥҥэ сылдьыахха диэн баҕа санаам. Баһыы болар.